Saudason, ben-vindu a nos prugramason li, nos ilevason di konsiensializason. Nu sta na kaza, nos podcast Gritu Povu. Komu senpri, más un bes, un tema super elevadu, super inpurtanti pa nos kumunidadi. Ka bu skre, ka bu skese, nhos tudu, nhos subskreve na kanal. Djuda-nu spadja kel mensajen li di konsiensializason. Maior manera di nu konbate ignoransia na nos kumunidadi é traze mesmu kontiúdus ilevadu sima kel ki senpri nu ta traze pa konsiensializa nos povu, pa nu sabe di undi ki nu ben, pa undi ki nu sa ta bai. Nu ta agradese tudu nos menbrus di kanal y bu pode ser menbru di nos kanal li, link sta na diskrison y sigi-nu na tudu plataformas di social media y bu ta atxa-l la tudu diskritu la na diskrison. Y tanbe gosi nu sta na Spotify y Apple Podcast undi ku pode sukuta nos prugrama na karu o na trabadju. Poi skutador des ku ka kria prublema bu ka koredu ku el, bu ka ben kulpa-nu di bu kondison. Nton nu ta agradese nhos tudu ki sta suporta kada bes ku sukuta, dexa kumentariu y djuda tanbe kada un sukuta nos mensajen. Oji nu ten na kaza li mas un menbru Más un ilevadu di nos kumunidadi. Nu traze nhos li, nos irmon, e ten faze aprizentason. Fla-s li e kenha ki nu tene na kaza li. Saudason, saudason família, saudason pa tudu algen ki sa ta kaba ku odja-nu gosi li, indipendentimenti di lugar i oráriu ki bo bu sta. Oji, pa konvida na kel dia ton inportanti pa mi, pamodi oji é, oji é kel dia, oji é dia di nos estrela pa mi. E nu sta li na kaza Abdoulaye Diallo. Abdoulaye Diallo é un senegalês di orijen ki sta na Cabo Verde há 20 anus gosi, un panafrikanu juradu di korpu i alma, un panafrikanista ki ta kunpanha tudu trabadju di kes nos lider ki no tinha ti oji li i ta kunpanha kes ki dja nase di risentimenti. Nton, N ta agradese txeu, bastanti mésmu, pa konviti ki Supremu faze-m oji. Abdoulaye Diallo é fidju di senegalezis, mas é un fidju di Áfrika. N sa ta binha na na kaminhu kel ideia ki sénpri N tinha. Nton, N fla ma N ten fala ku bo pamodi nu ten txeu kontiúdu di análizi pulítiku, sosial na kontinenti. Nton, N sta falaba ku bróda, N fla-l ma N ta krê, N ka sabe, ma nu ta ben strutura-l un manera ki nu ten ki ben faze frekuentimenti uns análizi. Sértu. Nton, nu ten ki ben kria un rúbrika mésmu undi ki bu pode ben nu ta pontual, ki nu ta djunta kontiúdus di va duranti simana, pur izénplu. Ô di manera ku ténpu ki bu tene pa nu ben faze-l é un é un konversa mésmu pamodi é notísias ki ka ta pasa bu sabe notísia di Áfrika ka ta pasa na nos tilivizon i ka ten un preokupason mésmu es ka ta konsidera-l notísia nen nasional nen lokal nen internasional nton é inpurtanti nu mante nos kumunidadi informadu i profundamenti sobri kuzê ki sta pasa na kontinenti na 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 várius kanpus mésmu pulítika movimentason ekunómiku, bu sa ntende, y strutura tiulójiku, bu sa konflitus ki ten, pa nu faze-l nos rúbrika di notisiáriu, bu sa ntende. Ma nu ta ben, nu ta ben organiza-l, pur isu bu kumesa fla gósi li, bu fla primeru bes ta konvidadu, N fla no, nu ten, nu ten ki, nu ten ki faze-l, pamodi ten un lakuna li di ntende, é pur isu ki N fla N ta txoma-u ki é pa nu ben ntende y movimentus ki ta kontise na kontinenti, y nu ten ki kumesa-l ku Senegal, obviamenti. Pamó Senegal é un di kes maior sinblu di stabilidadi na Áfrika ki nu ten. Nton, pa kes ki ta sigi dja ntende ma é un grandi tremura, un terremotu ki sa ta ki nu sa xinti na Senegal. Ma anti nu txiga la, na kel terremotu, nu ten ki ben na orijen di kes sinal sismiku ki sa ta ben la sin sin pa bu fala-nu abo é un senegalês. Nton, non só senegalês, bu ta ntende di kuzê ki sa ta pasa mésmu y finkadu déntu di ntendimentu di pulítika mésmu y movimentus. Nu pode kumesa talvês la na inísiu, má antis di kel-la, fala-nu modi kenha ki é bo pa nos y povu li ki sa ta obi li na Gritu Povu, pa es ntende mésmu bu bazi talvês na Senegal, abo é kenha, ki fundamentu ku ten pa nu pode pâpia ki ta da-u kapasidadi pa fala sobri kel tema li? Ya, é difísil pa mi pa N fala na mi. Ya, N ka sabe própi pâpia di nha pesoa, mas N ta konsigi fla. Un poku só di kel ki N ta konsigi. Pamodi língua é ka pamodi N ka ta krê, na ka ta sai propi, ka ta sai. Mi é más pa N fala di algen, pa N fala di kuzas ki el ta faze ô pa N fala di inportánsia ki sosiedadi ten, di ki pa N fala na nha pesoa. Sénpri é si ki N foi edukadu. Mas, pur izénplu, ami atualmenti li ki N sta na Kabu Verdi, mas N ben di Senegal. Nton, panafrikanista, ativista sosial. Kenha ki ta intende kuzê ki é panafrikanu, kuzê ki kenha ki ka sabe kuzê ki é panafrikanu, panafrikanu é é un algen ô un konjuntu di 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 algen di ki ta difende ideias, ki ta luta pa konkretiza prujetus ki é ben pa Afrika i pa komunidadi afrikana na undi ki é sta na mundu. Si no fla komunidadi afrikana é mundu interu, undi ki bo sta es Si bo é afrikanu, bu ta xinti ma bu pode ser un panafrikanu ô panafrikanus tanbe ta difende-u. Nha pesoa en si, N ben Kau Verdi 2000 i 2004 ki N txiga Kau Verdi, di 2004 parti sosial ki N ta atua, N foi, foi nau, ami é voluntáriu di Sentru Juventude di Praia undi ki nos ta fla uma vez voluntáriu senpri voluntáriu. Ami é voluntáriu di Kruz Vermelha tanbe. Pasivu atualmenti pamodi trabadju ka ta pirmiti. Alén di kes dos parti la, ami é funsionáriu, N ta trabadja, N ta trabadja li, mas parti ki más ta interesa-nu oji é parti sosial ki mi é. Ami é kenha na kel kanpu ki nos nu sta ta fala oji. N prokura sabe dasdi senpri ku 20 anu ki N para di odja disportu na tilivizon. Si N ta pasa tenpu interu na odja klubis di Eropa o di otus lugaris, N para. Pamodi N odja ma era un dizinformason, un dizinviu di interesis. Pamodi kes tudu kes klubis ki sta ta ganha, ninhun di nos ka ta ganha ku es. N poi, N ka kre korta-u li, ma bu toka dentu di un asuntu pamodi N posta antis di onti i kel ekipa di Inglaterra ki ganha kanpion, nton na Etiópia, Uganda i Kénia milharis si non milhons di afrikanus ta silebra. Nton é kel-li ki N kre pô toka-nu un kuzinha pamodi pesoas alvês óki obi kel kiston ku fladu li ki es ka ta kontestualiza pamodi ki bu fla kel-la. Kuzê ki ten a ver kel kiston mésmu di kolonizason mental ki bu fala del li? Pamodi ki bo bu ta odja-l ki mi N odja-l un prubléma i óra ki nu ta involve na kes ótika li di ekipas, kel kel fanatismu ten li na Kau Verdi tanbe ku ekipas di Purtugal e grandi. Na bu vizon ku fla un panafrikanu i txeu pesoas ka ta ntende óki nu ta toka na kes asuntu li es ta toma-l komu ofensa. Kontestualiza-l sima ki bu fla li pamodi ki kela e ta reprezenta un kuzinha o talvez un grandi mesmu bloku, blokeiu pa nos dizenvolvimentu óki nu ta involve na kes asuntus li di stranjeru mesmu ku disportu pur izenplu. Ok, no ta leba, no ta, no ta toka un palavra ki é tipu ténpu. Kuza más inportanti ki bo bu ten é ténpu. I ténpu é gósi. Imajina-u, bu ten duas óra pa bu xinta pa odja un prugrama ki ka ten nada a ver ku bu vida. Bu sta ta intende? É Benfika ku Sporting ki sta ta djuga. Duranti duas óra bo bu sta xintadu ta odja es. Na kel duas óra otu algen sta xintadu ta prokura sabe kenha ki éra Kwame Nkrumah. Na kes duas óra un algen sta xintadu ta prokura sabe kenha ki éra Nelson Mandela. Nton, entri kes três algen la, kal des ki ta ser benefisiadu? Kel otu sta ta ganha konhisimentu di se própi stória, kel otu sta ta kunpanha stória di un grupu di algen. El la ki é diferénsa. Bu ta odja un algen ki ta fla ma Benfika ganha, el ta konsigi fla tudu jugadoris di Benfika, ate na banku, ti família di kes jugadoris di Benfika. Ma el ka konxe nen un timi, pur izénplu, di tira xapéu. Você intende? Nton, es traze-nu kes tipus di prugramas televizivu pa okupa-nu menti ku u ki é non isensial i aes pa es toma konta di kuzê ki é isensial. Isensial é kuzê? Isensial no ta fala di, sendu panafrikanista é klaru, no ta fla kuzê ki é isensial. Isensial é susial, isensial é algen, isensial é kil ki el é, isensial é kunpanha pasu di nos kriansas pa no odja undi ki es ta pui pé. Pamodi anos no sta li pa un un kurtu ténpu. Má ki ta toma, até Cabral fla, Futuru sta na juventudi, sertu? Nton, a partir di mumentu ki nos juventudi sta ta sta okupadu ku odja filmi, odja novela, odja disportu, ki futuru ki no ta ten? Ninhun. Más o ménus é sô pa intende pamodi ki N fla ma N ka ta pasa ténpu interu. Isu ka ker dizer ki N ka ta odja futibol, é ka si. N ta odja sin, ma sô ki N ka ta pasa nha ténpu interu tudu final di simana, kuarta-fera, tersa, kuarta, sesta, sábadu, dumingu pa N xinta un duas óra pa N odja un timi ki ka ten nada ver ku ku nin ku Kabu Verdi, nin ku Senegal ô ku Guiné-Bissau. É pamo é é kela mesmu ki N ta fla diferensa entri disportu, promove disportu, prátika di saudável pa nos kumunidadi versus involve ku pulítikas, pamodi kel-li é un pulítika. Exatamente. Tudu atu kultural é un atu pulítiku, bu sê. Nton kel-li pesoas ka ta ntende ma es ta involvedu nun pulítika. Pamodi kel-li ta leba-nu diretamenti a nos tema di oji. Bu toka na saudável. Disportu el ta da-u saúdi fízika. Yeah. Mas konhisimentu ta da-u saúdi spiritual. Yeah. Ekilíbriu mental. Nton kuzê ki é más inportanti? Pamodi si bo bu ka ten sanidadi déntu di bu kabésa, bu korpu ka ta kunpanha. Kuzê ki ta kontise? Bo bu ta trena, bu ta fika uma nhaku di ómi, bu ta bu ta bu ta kunfia sô na bu brasu. I kenha ki ka ba trena, fizikamenti falandu, el prokura konhisimentu, bu ta txiga nel ku bu forsa, el ta dizarma-u ku se kabésa. Yes. Nton, el la ki sta diferensa. Es ta lema ki es ta traze no disportu é saúdi, no promove saúdi, no promove saúdi através di disportu. Yeah. No, no prokura sabe através di disportu, sin, mas non so através di disportu, no prokura sabe Yeah. kenha ki nos é, di undi ki no ben, é pa no sabe, pa no konsigi sabe undi ki no sta bai. Pamodi sta tudu ligadu kes kistons li, pamodi alguns pesoas pode ta obi ta fla, nau, ma kel-la ka ten nada a ver. Tudu kuza sta interligadu. I óki ku toka na un, e ta vibra na tudu aspétu. Pamodi sima ku fla li sin, óki ku xinta tantu ténpu frenti tilivizon pa bu odja un ekipa ki nen é ka di kel muskinha li, oji ki nen é ka bu realidadi, é ka bu verdadi. Bu ta odja milharis di afrikanus ta selebra vitória di un ekipa di Inglatéra sen intende ma é un mákina ekonómiku la ki sta movimenta. Pamodi mi é kel-li ki ta interesan, é kel parti ki N ta fla povu li, pamodi é milhons di kamizolas ki es ta bende. I bo rapara, txeu algen ka ta odja kel kuza li. Alvês es ta kunpra un jugador sô ku dinheru di kamizola ki es ta bende, brother. I é kel-li ki N ta txoma-s atenson, pamodi nos futebol, i es es ta fla sénpri, No, bu sabe ki ses futebol é más dizenvolvidu. N fla, má é más dizenvolvidu pamodi? Pamodi el ten kel mákina finanseru ki ben di undi gó? Ki kumesa désdi skravatura. Kel dinheru la es involve-l la, bu sta ntende? Es es ka ta mostra-u kel parti la. Es ta mostra-u ma disportu é ligadu a saúdi. Má sô ki es es ka ta fla-u nunka kuantidadi di dinheru ki disportu ta move na lugaris diferenti. Ok, mundial sa ta txiga, txeu algen ki ka tinha tilivizon ten ki ta da spri na tilivizon pamodi nos tubarons sta la. Sertu. Sertu o eradu? Kamizolas ki ta bendedu di seleson é so gosi ki bu ta odja pamodi es sta la. Mas kamizon di kes otus timi bu ta odja tudu dia, lotadu na merkadu. Bu ta odja rapaz ta sinti bazofu pamodi el bisti un brumedju di Manchester City. Un azul branku ku ku azul di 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 Porto. Bu ntende? No, un brumedju si risku di di Benfica. Ma kenha ki kenha di Benfica ki konxe-l? Ninhun. Bo bu sta ta aumenta rendimentu di un di un di un sosiedadi ki nen ka sabe ma bu izisti. Ma é kel-li ki N ta fla sénpri. I i di bo bu ka sa ta benefisia nada. Bo bu ta kunpra, pur izénplu, N ta txiga na bo N ta kunpra algun artigus ki bu tene na bu loja. Yeah. N sa ta invisti na bo. Bu sa ta intende? Yeah. Pamodi kuzê? Pamodi atraves di kel ki mi N faze konpra ku bo, kel dinheru sa ta volta li mésmu na sosiedadi kabuverdianu. Bo kuzê bu ta faze? Bu ta ba paga skola di mininu ku el. Yeah. Bu sta ba paga algun dívida ki bu tinha di algun kuza di un vizinhu, bu sta intende? Yeah. Mas kuandu ki bo bu sta ta kunpra kamizola di un timi ki ka é di bo, bo bu sta ta enrikese kel kel timi. Pa bu kunpra di Manchester City, kunpra di Tubarões. É la ki sta diferensa. Pa N ba pasa ténpu na odja asuntus ki ka ten nada ver ku mi, inda restu ta diskuti. Na negósiu, no odja maioria di baris. ta funsiona através di disportu. Yeah. Ka ten nen un bar ki bu ta bai bu ka ta atxa un tela grandi pa kuzê? É disportu. É disportu. Até kes ki ten ki ta fla sin, konsumu minimu pa bu xinta pa odja disportu. Bo bu sa ta paga pa bu odja. Kuzê ki bu ta ganha na kel? É sô un emoson. Kontenti restu bu ta toma dos pingu, na di tres dja uma konfuzon bu ta kaba ku. Bu sa ta intende? Nton purtantu bo bu sa ta bu sa ta konsumi diretu produtus ki sta na lokal i bo bu sa ta konsumi indiretamenti produtu ki bo sa ta mostra na tela. É un okupason. Kel okupason, a partir di mumentu ki algen okupa-u ku un kuza, el sa ta dizokupa-u ku utru kuza. Pamodi, rapidamenti, é kel kiston li ki ten tantus kuzas ki nen komu é nen ka tema, ma dipôs nu pode aborda-l, ki nu ka ta fala del, ki é konsumu di álkol. Nu ka sta fala li sin sin di djogus di apostas, brother, ki nu tene é un prublema gravi na nos kumunidadi, brother, é ka sta faladu del. I i é ta movimenta, é un indústria ki ta movimenta bilhons. Nton, pa kenha ki sta ta obi li, Persebi dretu análise ki nu sta faze li. É ka manda boka, é un simplis troka di ideia, nau. Nu sta ta ponta dedu pa un mákina kantu é fla ma é un strutura ki nen ka sta inporta ku bo, pamodi é ta konsumi-u di tudu aspektu i bo nunka bu ka ta konsigi faze parti del, pamodi óra ku sta fala di kes ekipas li, es ten sósius, es é un enprezas, es é multinasionais, es ten sósius na mundu interu. Izatamenti, du kual anos nu ka ten nen des ton involvidu na el, ma nu entantu nos ki ta briga go ki ta faze es movimenta sen nu ganha nada. Kel-li ki nu ta fla, kel kuza ki bu fla, banderas di Kau Verdi gosi ta sirkula en masa i ken ki sta faze kes bandera li? É so enprezas na Xina i lojas xines ki ta bende-l. Kauverdianu ta kunpra-l pa bana-l na ténpu di djogu, má nu ka ta produzi-l. Kuzas pa nu pensa. I kamizolas, kenha ki sa ta produzi-l i kenha ki realmenti sa ta ganha ku el? Nu sabe-l ma el ta infiltra merkadu li. N sa falaba ku un sinhor ki é diputadu di nason, el fla ma gósi guvérnu dja tene un prujétu di modi ki el ta tax enprezas xinezas na alfândega. Mas mi N ka sai modi realmenti ki es ta ben faze kela, ki algun di kel kistons li, pamodi ka odja na mundu interu. N ta odja na Merka, N ta odja tudu jovens ku el bistidu, N fla kel é di xines ki nhos tene. No, bu sabe, entri aspa, kel mo ku bu ta taxa algen ki ta ki tene un bu koluna vertebral di ekonomia. Yes. Fala la. Bu sa ta intende? É la ki sta prubléma, pamodi si no odja gosi li, xines, europeus, no ka sa no ka sa ta fala nada kontra ningen, so ki é faktu, é realidadi. É undi ki guvernu, nos guvernus, ka so Kau Verdi, di Afrika en si, devi odja mo ki es ta pruduzi pesoas ki ta konsigi pruduzi. Non konsumi i pruduzi pesoas ki ta konsumi. É kila ki é diferensa, pamodi a partir di mumentu ki bu odja bu sa ta pruduzi pesoas ki ta konsigi faze produson, Aí bo bu sa ta faze investimentu. Bu ta toma un mininu bu ta pul na skola di 7 anu ou gosi pratikamenti di 3 anu el sta na mon di sistema ate ki ta ten 25 anu. El ta sai dja el sta formadu. Kuze ki el sabi faze? Nada. Nun kuza. Pamodi so el sabi so papia el sabi so skrebe. El ta papia ingles, el ta papia purtuges, sin sinhor. Restu el ta papia lingua stranjeru mas ki ses propriu lingua. Yeah. Ke kriolu, bu sa ta intende? Yeah. Kuze ki ta kontise? Kel algen ka sabe faze nada pamodi kuze? Pamodi el é na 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 loj na lójika ke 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 lebadu. É so pa el prende, pa el ser un dotoradu. Dipôs gosi pa el pididu spiriénsia. Spiriénsia di kuze? Fabrika Iran. Iran ten más injenherus di ki tudu paízis na mundu. Pamodi kuzê? Pamodi es é sabe ma úniku géra ki es tinha é géra di teknolojia ki ta ben finda. Nton, envês di e posta na utru kuza, e posta na enjenharia. Nos li, no ka ten komu faze kel kuza ki no ta faze midjór. No tenta produzi skóla skóla formason profisional. É la ki sta tudu. No produzi pesoas ki é kapaz di produzi. Kusturerus, no ten. Ma no ka ten ningen ki ta faze tisidu. Yes. Bandera é tisidu. Ten ki ta ser koloridu. Bu ta bai na Gâmbia bu ta fla es nhos faze un bandera di Kabu Verdi es ta faze-l. Mudjeris na kaza. Pamodi es es sabe faze. Es ta kolo es ta kolora e ropa. Bu sa ta intende? Yeah. Nton é la ki é fundamental. No produzi, no faze kon ki kes. ki nos no ten pa ka ser so konsumidoris, mas si no ten un juventudi en masa, un grupu di konsumidoris, kuza ki es sabe faze? Nada. Si e ka skrebe ku lé. Bu sa ntende? Nton, bo bu ka ta ben fla ma N ta poi un taxa di kel-li pa bu paga, taxa di kel otu pa bu paga pamodi el ki sa ta da-u tudu. Konfesons di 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 stabilisimentu Palásiu di Guvérnu, pur izénplu, Asenbleia Nasional, Stadu Stadu Nasional, kenha ki faze-l? É ka sinas ki faze-l? Sinas ta faze, dipôs gosi bu ta ben fla sinas, nau, nau, mi N ten ki ta kobra-u pa entra ku bu merkadu na nha na nha país. El ta fla-u, nton N ta kobra-u tanbe pa N faze bu bu infrastruturas. Bu infrastrutura. Bu sta intende? Nton, ala ka prubléma. Prubléma é ki pa no ka fabrika sô konsumidoris, pa no faze pesoas tanbe ki ta konsigi fabrika. E é kel-li ki é kel konversa ku ben ku el na futebol, ku inicia la. Nos é konsumidoris di ses produtu. Es es ta exporta, nos nu ta importa ideias. Imajina bu ta panha bu dinheru bu ta pui pa bu aposta. Bo bu sa ta aposta. Na un jogu ki, prontu, jogadoris ka é di bo, dinheru é di bo, mas dinheru di kantu algen ki ta djuntadu bo pa bu dadu un mereka nel? Kantu apostadoris ki no ten ki ta perde Pur jogu, bo pa bu ganha 2 o 3 pur sentu di tudu kel kel ki bu apostadu. Bu sa intende? Bo bu ta aposta 5, 5 dóla pur izénplu. 5 dóla é ka nada nau, ma kantu 5 dóla ki pudu, bo pa konsigi ganha 10 dóla? Milhons. Nton, é la ki indústria di futibol, pamodi futibol, pa bu intende di futibol bu ten ki ta kumesa di tudu kuza. N ta da so un izénplu, pamodi sima nos no ta fala, no ta fala, nos konversa é abertu, no ta ten un tema ô dos tema, ma dentu di kel tema tudu kel ki é ligadu no ta no ta no ta no ta pul na meiu. Nton, pur izénplu, últimu konflitu na disportu é di Senegal ku Marocos. Tasa bai, tasa ta fika. Ok, si no kazu, ate na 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 tribunal es fla sin, si no kazu, gosi li fladu ok, Marocos ki ganha. Kantu algin ki apostaba ma Marocos ka ta ganha, ki pirdi ses dinheru, bu atxa ma bu atxa ma es ka ta ba rivanti es ka ta ba rivendika ses direitu? Yes. Txeu pulítika, yo. Na aposta kes aposta. Nton pamodi es es ka perde nau. Es es fla ma Marocos ki ta ganha, Marocos perde. Nton es perde ses dinheru. Si Marocos torna ganha, es ta ba revendika ses dinheru ki es poi. Pamodi es aposta ma Marocos ta ganha. Sim. N ka sabe si bu sta ta intende-m. Nau, lójiku. Abo la na kaza, bu bu aposta ma Marocos ki ta ganha. Senegal ganha, bo perde posta. Di repenti es fla, no, Marocos ki ganha, kuze ku ta faze? Bu ka ta ba reivindica bu dinheru ki ki bu aposta? I kes ki ganha? Exatamente. Es ta ba leba kel dinheru? Ah, ah, Bom, es perde. Exatamente. Você Mo ki es ta faze? Kes ki ganha aposta, exatamente. Kes ki ganha, pamodi es fla ma Senegal ki ta ganhaba. Você entende? Kes ki ganha ki fla ma Senegal ki ta ganhaba. Kuze ku ta faze ku es? Ses dinheru ki dja bu des, bu sta ba toma kel dinheru di volta? Yeah. Nton, purtantu, sô pa bu intende más ô ménus, si no fla di futibol, si no sa ta fala di futibol, é ka apénas kel ki sa ta mostradu na téla. É kuzê ki é futibol, primeru pa bu intende, di di rais até se fin, bu ta odja é bilhons di dóla ki sta investidu na futibol. I gósi através di futibol, futibol dja entra na pulítika. Rúsia, kuzê ki kontise ku Rúsia? Trokadu trokadu géra pulítika. Es pui Rúsia embargo mas ses jugadoris ka ta partisipa na. Ka pode partisipa. Es ta fla es ta kre da ideia ma futebol ka sta ligadu a pulítika ma e ka si nau. Kel kuza é mintira bo. É pur isu ki nhos pa nhos intende é pur isu ki N fla ma mi dja N dexa di perde tempu ku odja futebol ki ka ta interesa-m. Timis ki N ta odja é selesons. Restu di timis ki N ta odja é replay. Ô si N ba buka kaza N ka tene nada faze sta televizon abertu sta sta disportu no ta odja sin sinhor ma si no se klubi N ta odja dipos pamodi na mumentu N ta apruveta N ta odja un dokumentariu ki ta enrikisen é ka dinheru ki ta dan mas e ta dan kontudu ki mi o ki N ta abri boka ki N ta papia algin ta para ta sukutan i e ta obi-m e ta intenden pamodi N ta toma tenpu di obi di sukuta i di intende pa N konsigi transmiti. So, yeah. Pamo kel kel kiston ku fa ki nu sta fala li di pulítika ki ta lenbra-m sénpri un kuza ki N flaba dékadas atrás ki é. Bu ta odja obviamenti ma ma es sta senpri ligadu kel futebol li. Mesmu FIFA el é politikamenti engrenhadu pamodi bu ta odja prizidentis di FIFA djuntu ku prizidentis di paizis, bo bu ta ntende ma é so apertus di mon di nau é ka si pamodi repara N ta fla senpri Israel. Pa N da-u pa N da-u prova di kel ki bu sta ta fla? Aha go. Obi eleson di prizidenti di FIFA kantu ki antigu prizidenti di FIFA tirmina se mandatu. Kel atual prizidenti di FIFA, di kuza, prizidenti di CAF, kel atual prizidenti di di FIFA kuza ki el faze? E anda na tudu paizis ki staba involvidu na eleson di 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 prizidenti di CAF pa ba bindi imajen di kel novu prizidenti di CAF. Pamodi kuzê? Pamodi es é tudu di mesmu banda. Es é inprezárius. Es es ka sta li pa futibol. Es es sta li pa odja mo ki futibol ta da mas dinheru a kes inprezas ki ta aposta na futibol. Nton kuze ki es faze? E bai na Senegal, antigu antigu prizidenti di federason di Senegal staba komu kandidatu. E tinha putensial di serba prizidenti. Gianni Infantino bai fala ku prizidenti Macky Sall pa pa kel kandidatu di Senegal pa dizisti. Lobby yo. Bu sa ntende? Sa fazi lobby. Lógico. El fla ma pa el dizisti, asin el ta toma lugar di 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 visi prizidenti. Imajina agora, eleison ki inda nin ka kontisi, bo bu sa ta bo bu sa ta pui pion na lugar ki bo bu kre. Ok dja, dipôs gosi ta fladu ma eleison dja kontisi, é fulanu ki ganha, kil otu é visi prizidenti. Bu sa ta ntende? Yeah. Pa kenha ki ka intende kuzê ki é futibol, é si ki futibol sa ta funsiona. É pur isu ki ami N ka da kosta a a disportu. Ma sertus forma ki disportu ta fazedu N ka kre partisipa pamodi N ta ser konplisi tanbe. I análisi mesmu ki nu sta faze li é un análisi a partir di un vizon, di un lenti voltadu pa interesis afrikanu. Pamodi txeu bes pesoas ta, no mi go N atxa, ami N ka ta konkorda. N fla, obviamenti bu ka ta konkorda pamodi ten a ver ku manera ki bu ta oia kuzas. Li no nu sta faze un análisi a partir di interesis di Áfrika, undi ki sta nos interesis, undi ki sta propi nos investimentus, na undi ki nu sta ganha ku sta perde, pamodi no nu sta so na kela di kel é nha timi. Ma pesoas normalmenti ki kel-li ki nu sta nu sta ta insentiva ken ki sta ta obi pa dizenvolve kel sentidu krítiku di persebe modi ki kuza realmenti ta funsiona. Pamodi é un filmi, brother. Kel kuza ki N ta fla bo kel óra, Israel pozisionadu teknikamenti, jeografikamenti, dentu undi ki é Áfrika propi. Mas se ka Áfrika bu kre fla, no, é na Médiu Orienti. N fla, txeka go undi ki el ta djuga. El ta djuga na Europa, yo. Modi ki kel kuza li é ka pulítiku, brother? Abo, di novu, se nu retoma, ka ten mas klásiku sinon Israel. Ô bu ta. Kel tal Médiu Orienti ki dja nu dura ta fla ma mésmu Médiu Orienti tinha kel nómi Nordésti di Áfrika ki pa ses interesi es ben torna rimapia-l. Agóra, Israel ta djuga na Liga dos Kampions Europeus. Modi ki é pusível Israel ta djuga na Liga dos Kampions Europeus si el é ka ta fika lokalizadu la? Agó, é li ki N fla rapaz, yeah, ben splika-m el pa ka mete-m go dentu di kel bran-bran di pulítika, pa bo odja ma e, ó ku da pesoal ku el, es ka ta konsigi akonpanha kel rasiusíniu pamodi nos nu sta abituadu so na sabe kal ki é plantel di ekipa i nu ka sta preokupa ku management di ekipa. Ekipa em si. Yeah, management propi, kel kuza ki nu sta fla li di pulítika, pamodi realmenti é di ses interesi di mostra Israel parti di Europa. Pamodi kel Israel ki sta la gósi li é literalmenti Europa. Sô ki es ka ta krê fla-u el, má na futebol dja es fla sen es krê, pamodi el ta djuga na Champions. Ekipas di Israel ta djuga na Champions League di Europa. Falta só pa es fla si Marocos tanbê pa ba juga na Champions. Não, ma é, é, é kel parti li ki. Exatamente, é kel-li ki nu sta fla. Egiptu, Egiptu pode revendika, pamodi Egiptu é vizinhu, é vizinhu di Israel, es ten frontera terestri. Exato, é kel-li ki nu sta fla ma é sensível kel kiston li i pa nhos ntende modi ki kel-li ten tudu a ver ku nos tema ki nu sta ta ben, ki nu sta ta sikuensiamenti tenta dentu del, ki é kel kiston li. Onti es, es timi di Fransa ganha tanbe Kel di Inglaterra ki N fla bo ki milhons di afrikanus bai igrejas man, igrejas ta reza di obrigadu mo dja tinha dékadas ka ganha, bu sa ta persebi? E es ganha kel timi di Inglaterra, poi franses ta rabenta Paris sima sta na bruteza, ker dizer nos ki é limária, ha? Afrikanu ki é brutu, ué, bu ta oia tilivizon di Kau Verdi ka ta mostra kes imajen li. Es ka ta mostra sarbaxaria dos europeus, ah? Não. Es ka ta mostra-l. I infilismenti, infilismenti, so kel mesmu kuza ta kontiseba na Guiné-Bissau, e manxete na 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 TCV. Na TCV. Bu sta intende? Ta kontiseba na Senegal. Ami N ta fika tristi pamodi ki nos juventudi ka konsigi konxe Afrika en si pamodi politika ka sta viradu a mostra kuze ki é Afrika i kuze ki é afrikanus. Bu sta intende? Ku kel anti politika antiga nau, intenson é kuze? É dividi Kabu Verdi ku Afrika. I sin Kabu Verdi, sin Afrika, Kabu Verdi ka nada. Pamodi Kabu Verdi ka é Europa, é ka Merka, é undi? Es ta fla ma el é Kabu Verdi. Ah, ok, Kabu Verdi Ku un identidadi própriu. El fla ma un dia Jeff, Jefferson, un jornalista di di RTC, ki senpri staba na. Jefferson. Jefferson. El staba na RCV. Kuzê ki el fla? El faze, el pergunta-m asi, kuzê ki mo ki N ta atxa kes pesoas ki ta diskrimina nos di kontinenti afrikanu li na Kabu Verdi. N fla-l, N txeu algen ta fla ma Kabu Verdi ta fika na kosta di Afrika. El fla-m sin. N fla-l, ok, si bo bu ta konsigi faze si bu ta konsigi disfaze bu kosta di bo, ki ka ta inkomoda-u, ka ten prubléma. Má si bo bu odja klaru ma bu kosta faze parti di bo, I fla-m go, nton undi ki Kau Verdi ta fika sin Afrika? Kuluna vertebral. Você ntende? E, e ka responde. E fika si, pamodi, Kel é poezia, pamodi e ka, e ka, e ka spera ma N ta saiba el la. El ki se prubléma. Ami ki ta inporta-m é kenha ki ta intende ma el é. Nau, kel otru ki ta intende ma el é ka, e ka sabe ma el é. Ma gosi e ten interesi a ser. a ser informadu, a ser konsiensializadu pa e konsigi ntende el é kenha. E ten ki ta sabe di undi ki e ben. El é ki no ta fla nos orijen. Fruta, bu ka ta, fruta é ka é ka é ka kel fruta ki é fruta, nau, é simenti ki é fruta. Bon, ma si ka tinha simenti ka ta ten fruta. É simenti di kuzê? Kel-li é di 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 papaia, kel-li é di manga, kel-li é di laranja. É la ki bu ten ki ta konxe primeru. Pamodi si bu odja planta en si, bo bu ka konxe fruta, pamodi bu ka konxe planta. No ten txeu kaverdianus ki ka konxe nen Kabu Verdi. Kabu Verdi ten so des ilhas. Bu ta odja rapas ki ta fla ma ami so Santiagu ki N konxe. Otu kriadu li ku 20 anu o 20 i tal anu nunka txiga Somada. Nton, primeru é nos lokalidadi, é nos orijen, é nos kontinenti. Aliás, Afrika é bersu di umanidadi. Pamó, sima ku fla li, adi N sta nun live na TikTok, brada, su kre odja kauverdianu manti agresivu ku bo, é ora ku tenta aprosima di kontinenti afrikanu. Nton, dja dura ki N flaba es tanbe na tilivizon kel kiston li, ki N fla sin, kel ku, i similhanti a kel ku fla, N fla, Kauverdi ta fika na undi? Es fla, na kosta di Afrika. N fla, nhos imajen di mudjer kauverdianu é un mudjer ku mininu bunbudu na kosta. Nton, teknikamenti, Kau Verdi é kel mininu ki sta bunbudu na Áfrika. Agó, kel mudjer, el é fortifikadu kel imajen di kel mininu ki el sta karega, pamodi ta sinboliza proteson, família, lialdadi, amor iternu, inkondisional. N fla, kel-li ka ta da pa sipara, men. El sta bunbudu Bu mante-s. na kósta di Áfrika. É kel kuza li ki bu ka fla, N fla, uh, N diskunfia, N fla, kuzê ki el fla, bu ben fla, N fla, uh, dja N txeka, má N topa lógu respósta ku sta ba da-l, sertéza. Éra similhanti, pamodi sima ku fla, óra ku ta ntende, i pesoas txeu bês ta pensa ma kel kiston di bu identidadi afrikanu li, el ta el ta iduka-u individualmenti i kuletivamenti. Pamodi óra ku xinta bu ta papia kel mésmu kuza, má sen konbina, pamodi el é spiritual. Kel kuza, repara, odja kuzê ku fla-s, odja kuzê ki mi N fla-ba es. Ténpu siparadu di kunpanheru. Mas é mesmu konversa. Igual, pamodi si kuzê, si bu ka da-s el na alma, es sta tenta sipara-u jeografikamenti, kel-li é sinplis. Pur isu N ta da-s el na alma ki ka ten kau di pega. La bu ka ten kau di pega ki é kel parti li ki nu sta ta fala, kel kiston di futibol li ki nu sta fla. Repara, asvês é difísil es ntende-l pamodi es sta sinplismenti jeografikamenti na tudu ki es ta faze, brother. Ses ligason ku ekipas é jeográfiku, ma mo ku ta kulpa lai indivídus ki nase atxa-l, móre es ta dexa-l. Ses identidadi é. pulítiku i di futibol i kes linhas di di alinhamentu li memu na Senegal Yeah. parse-m la so un monti alienadu ah Eh, eh, sem manha. ka so un monti ta grita Sem kel manha, sem Pô, nos di manha. nos é Benfica ku Porto ke nos dor ku Sport nhos di nhos é Infelizmente, eh, Marselhas e, e, Ah, lá e também Paris. ah, nhos é kel Eh, eh, não, brinca. ah, nhos é Marselhas, Paris e, e time, time, ah, nhos ta time, kore eh, na si tra eh, se mas falando. nhos ta kore É por isso que a gente está falando. Tem Não, senegalês. ninguém é um grande. É para morrer de juventude, man. Infelizmente, não tem uma geração, não tem uma geração que tive oportunidade a consumir as informações que nós não se oferece. Yeah. Você entende? Então, a nós não sorte, quer dizer, não sorte para morrer, não, não, não há aquela informação ali. Na mão de algum alguém que tem interesse de transmitir para quem quiser também esteja. Yeah. Você entende? E não há, infelizmente, para nossa juventude, trocado tela, tinha alguém desencaminhado. Yeah. Trocado tela, tinha alguém que está desinformado. Yeah. Trocado tela, tinha alguém que está bloqueado a pensa com seu próprio meios. Tudo que negócio que eu recebo, não, tinha uma pesquisa na site GPT. Yeah. Claro alguém está por lá, coisa que ele crê, bom, você. Uma boa história que estava contando. Não. Se me, para morrer coisa, para morrer se mim fazer o sofrer na boa história. Budan a mim, caneta com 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 com, com papel branco, para me contar a história. Aquele parte que me um milhão que tá pui. Yes. Aquele parte que me fazia um mal que tá pui. Uhum. Então, por isso aquele parte que me te parece mas é mim que faz o ser aquilo que bom é. Yeah. Não, não te depende de Portugal, não. Esse que te depende de África. Completamente. Completamente, se você reformando. Quanto empresas portuguesas que estão ali? Quanto? Maior trabalhos que governos ou outros é que é empresas cabo-verdianas que estão fazendo, nem africanos. Não. Europeus. Yeah. Pamodi, é africanos que se faz? Não. Onde que está bloqueio pamodi, aquele dinheiro que aquele empresa, aquele, aquele obra está financiado, aquele, esse, esse que te dá. Yeah. Apoio ao desenvolvimento. Esse que te apoio ao desenvolvimento, não. Pamodi, quem é que está devendo fazer aquele trabalho? É esse. Quem é que está pagar, pa, quem é que está pagar aquele dinheiro? É esse. Yeah. Esse está falando, ok, não te dá uma obra para fazer, mas não te dá o dinheiro para fazer aquela obra. Yeah. Coisa que ainda faz. Aquela obra é para o interesse, é uma escola. Mas que te fazer obra é uma empresa que é mim que escolhe. Yeah. Que você te precisa dinheiro para fazer obra. É mim. Mas boa porque te dinheiro. Yeah. Boa só obra que dá. E boa para passar tempo inteiro a pagar aquele dívida. Yeah. Sabendo mas se boa tinha condições de, de tempo, próprio recurso. Botou o diabo, não, escola que é prioritário, é prioritário para mim. Não quero investir na saúde. Não quero investir na agricultura. Para mim, porque me se vai à escola para saber, para saber fazer agricultura. Eu com a agricultura vou te abastece. Mas aquele que não te fica com um monte de advogado, na fim o resto de nós tem que ir trabalhar na obra. Para morrer, aquele que Booker T. Washington falava na de época de emancipação. Ele falou, olha, nós deixaria aquele coisa ali de tenta bem seis universidades, de tenta forma na seis estrutura acadêmico, para morrer, nós que sabem engrenhado dentro daquela máquina econômica. Em vez de que ela, ele que cria Tuskegee Institute, que fala, no mês de prende manobra trator, agricultura, prático. Sempre. Vamos comer hoje ali, talvez na Cabo Verde, goste. A minha fama é sempre põe educação, universidades de graça. Campeão, eu às vezes também gosto com o tempo que buca tem um agricultor. Pô, me sabe que na fogo, por exemplo, tá falando na tempo das águas de mão lá, que esta mês de mão de obra para trabalhar, que tem. Bom, você vai ao fogo. Fogo é longe, man. Não, só, me dá Não, fogo. não, Me- vai, vai, vai interior ali. não, tudo. Buca tem. Ali, antes de dinheiro, me te lembra direito, me te lembra 2013, 2000, 2013, 2014, 2015, então frequentava muito bom de teu. Você entende? Saudação para tudo alguém que é de muito bom. Uh, tem irmão de coração, Silvino. Então não conhece na praia, então passa a visita para mim, não gosta de interior. A mim, o lugar de estar mesmo é zona rural. Você entende? Não tem uma conexão extraordinária com a natureza. Então, vai lá, 800 escudo que está cobrava para para monde. Yeah. O ano passado, 2 kontu, 2 kontu ki nha bu ka ta atxa algen pa ba faze mona. Sin ke tudu ta fla fogu, Ka ten, brava, ka bas, ten. Santo Pamodi Antônio. kuzê? Pamodi, pamodi kuzê? Es kria-nu un grupu di prigisozus ki ka sabe pega inxada. Es es staba Yeah. so na kartera, so ta studa i skrebe. Otu kuza es ka sabe faze. Kel grupu di joven ki ka sabe pega na inxada, é ka es ki ta dizenvolve agrikultura di kel país. Yeah. Sai di undi? Pa N ba djuda trabadju. Guvernu ka ten postu di trabadju pa tudu algen ki el é forma. Tipu na medisina, na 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 enjenharia, na skola, na edukason, na disportu. Bo bu ta forma algen so ma dja bu formal, ma bu ka tene komu oferese-l inpregu. Yeah. Bu sta ta kria un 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 kriminozu. Yeah. Pamodi el ten ki ta kume. E ten ki ta kume. E na formason ki bo bu da-l, bu ka da-l formason ki alternati ki ta da-l alternativa. Yeah. Se ka atxa inpregu, pur izénplu, komu médiku, ô se ka atxa inpregu komu prusor ki el é forma nel, pa e atxa peloménus un spasu ki el ta faze se kultura. Piskatória. Sinplis. Ranza banheras, kria pexi, bende. Ma bu ka formal na kel ki é más fásil forma agora di di ki 6 anus di un kursu, bu sa ta intende? Nton kuze ki bo bu sa ta faze ku kes algen? Bu sa ta obriga es ô a imigra pa ba djubi vida un vida midjor ô a torna rapaz ki ta sinta na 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 skina pa da kasuóri? Pamodi es es ten ki ta kume, mano. Yeah. Es é ka é kulpadu si é so skola ki es dadu ki pa skrebe i pa lé. Nu odja grupus di algen, jovens ki sai di li ki ba Purtugal. Kantu lisensiadu ki bai? Kal di es ki sta la ki sta faze trabadju di lisensiadu? Nton pa ke ki forma joven a un ramu ki bu sai ma dipôs bu ka ten komu da es oportunidadi di es kume, es es ka ten komu djobe pa es ses kabesa. Pamodi si fosi na agrikultura, manu, é sinplis. N ta mostra-u mo ku ta konsigi faze to ki bu sabe trabadja tera. Spasu no ten. Bu sta ta intende? Yeah. Ok. Paralelamenti, bu ten un kursu ki ta da-u ser un pursor. Yeah. Si kre na primária. Ka ten vaga pa pursoris, ka ten prubléma. Txuba ta kai, bu ta pega na bu inxada. Si txuba tirmina, bu ta kria un otru alternativa pamodi bo, através di rega gota gota, bu ta konsigi. Nton bo é ka obrigadu a sinta spera ti ki bu atxa un inpregu na na funson públika pa bu konsigi sobrivive, pamodi bu ten un alternativa. É li ki sta prubléma. Txeu vezis algen sa ta ponta dedu a jovens ki ta da kasu bodi. Ami N sa ta prokura sera ki es ten otu alternativas. N ka sa ta apoia ningen. N ka manda ningen da kasu bodi, N ka sa ta apoia ningen da ki da kasu bodi. Pamodi es da un, es, ya, es da un balbaxu di un feria ki mi li N atxa, N ka atxa, N atxa zeru na nha kaza. É ka jilera, é ka sofa, é ka, sofa é pamodi é pizadu, kama es ten ti rinka es ka leba. Bu sa ta intende? N ka ta apoia, mas prubléma sta na alternativa. El ki sta nos prubléma. Kampanha ta txiga, jovens ta dadu 10 kontu. Bu sa ta pul xinta pa 5 anu pa konsigi toma, torna mas toma 10 kontu. Yeah. Nos prubléma sta na lójika di intende kuzê ki é nos sobrivivénsia. É ka funson públika ki ta abastese kaverdianus, é ka é enprezárius ô enpregus ki algen ten na funson públika, ma é enpregu informal. Yeah. Nos mai, nos tias ki ta karega banhera, es ki tene-nu ta vive. El é kel parti más grandi di ikonomia, pur izénplu, di Kau Verdi, la ki ta Kuazi, rezidi. kuazi 75 pur sentu di Yeah. ekonomia Kau Verdi di la ki ta ben. Ma el é, el Ma é es ki ka menu ta da valor, brother. Ah, ah. El é ki menu ta da valor. Pamodi kuzê? Pamodi es ta fla ma no, ala es ka ta da valor no. Si es da valor dja, kes otus algen, pur izénplu, kes otus enprezárius ta perde. Pamodi ki es ta perde? Pamodi si bo bu tene un algen bu ta paga-l, ok, un valor ki el ka ta konsigi vive del duranti un mês interu, ma el ten ki ta trabadja mês interu pa el konsigi ganha kel valor, bo bu sta ta apruveta del. Yeah. E bu tene-l prezu, bu tene-l komu un skravu di bu sirvisu. Pamodi sénpri bu ta mostra ma El ten ki ta da más pa el konsigi subi skada. E kel skada ki el ta subi, nunka nhos ka ta txiga pértu kunpanheru. Bo sénpri bu ta sta la riba ta odja li di baxu. Sô ki el ki mante-u la di riba. Kapitalismu. El ki tene-u la di riba. Un mákina, ya. Bu sa ta intende? Póbri ku riku, kenha ki meste kel otu? Pobri ka meste di riku nau. El é pobri dja. Pobri se riku, pior el ta vive. Sim, el dja sta pobri dja. El ta vive trankilu. Ok, Jera. nton, ok, nton kel riku go kenha ke tene la na kaza? É pobri ke tene komu empregadu. É pobri ke tene komu kondutor. É pobri ke tene kel li. É pobri. Imajina go di repenti tudu ke tudu kes pobri ke ta trabadja na se kaza dimiti ses kabesa. Ô ki ta trabadja na se enpresa dimiti ses kabesa. É Portugal ku manda imigrantis sai di la. Kel pulítika, no? Você entende? Então kuzê ki ta Expulsa-s faze? di li. Ah, kuzê ki ta faze? Abo ki é pobri, bo ki sta tras di, não, bo ki é riku, bo ki sta tras di pobri pa pa konsigi mante-u riku. Yeah. I bo bu sta ta uza kes pobri, mantendu es pobri, pamodi bu ten serteza absoluta ma ó ki ses vida muda, es ta disa di ser bu inpregadu. I es ta okupa un spasu di puder. Ah, exatamente. I puder ka ta pistadu, ka ta trokadu. Inda ki no ta entra na gazu ki pista puder, e fika, e kuazi e fika sin puder politika na Senegal. Sin, exatamente. Nu ta ben, nu ta ben entra, nu ta ben entra nel, pamo e desdi kel ora N sta fla sin, N sta ta imajina memu kel konekson li, kel viaji ki nu sta fazi li sin sin, pamo sima nu fla, Es sta tudu ligadu, e ta ben splika mésmu kes fenómenus li. Sima nu fla, repara, kel kuza ki nu pâpia di futibol li é kel ki sta kontise na Senegal nes mumentu. Modi go? N odja Macron ta faze un tour pa Áfrika, na sértus paízis. Trump, kantu Traoré puzisiona, dipôs N fla, bon, xa N odja ses ténpu di riason. Xa nu ben odja ténpu di riason ki es ta ten, bu se. Nton atxa-l interesanti, dja es kumesa ta reaji. Kel-li ki é ses ténpu riason, bu sa repara. I Traoré, nu ten ki ben tra un tema spesifikamenti ô várius sobri el. Pur isu, kel óra N tinha un kiston, bu toka na agrikultura ki N fla sin, repara investimentu fórti ki Traoré sa faze na agrikultura, má N fla, bon, Si nu entra na Traoré gosi li, 2 óra, 3 óra. Nau, Traoré nu ten ki ben papia, pur isu ki nu fla nu ten ki ben faze kes rubrikas li, xintadu ki é so Traoré. Sima nu ta fla, nu ta faze o siginti, tudu nu ta ben organiza un dia pur semana, ya, ki nu tene disponibilidadi, tantu bo komu mi i nos kolega, nu ta faze pamodi ka ta txiga na mesmu, ma primeru nu ta tra un dia pur semana, kel dia ki nu ta tra pur semana nu ta ser más assim más abertu na sertus Yeah. sertus sertus asuntu komu Análise falando mesmu, yeah, kel análise análise, kes análise análise li ki N fla. di un forma ampla. Yeah, pamodi Traoré en si el é el é el é un podcast interu Epa. nun perspetiva afrosentradu, pamodi ten txeu ignoránsia Nu ta faze sobri nu ta faze el é mês kenha. interu. Não, é pur isu ki N fla-u, a el a el el dja é é kel kiston li ki N sta fla-u ligandu a a Senegal ki é Macron, bu tene li un jugada di futebol, é kel kiston li sin sin ki nu fala li duranti, gosi li nu ten pega na kuze ki sa pasa na Senegal nes mumentu, ma pa nu intendel é kel kiston li, bu tene ekipas ki sen jogu, bu ten, dja nu fala li di Traoré, ma é ka so Traoré, atenson, pamodi bu papia di Sonko é kel mesmu, nton é keli ki meste pa bu kumesa la tras pa pesoas intende kel ki N ta fla, no povu, Traoré é un movimentu. Bu sta odja-l É un ka é un figura, algen, má não, é un não é ku un movimentu. algen. Izatamenti. É Pa es un intende, pamodi Yeah. nos notísia ó ki ta pâpia, es ta fla prizidenti i primeru-ministru di Senegal. Dismistifika désdi inísiu. Mi N ka sta ben. Ó ki ó ki N staba faze-u pergunta, N ta faze-u, má mes pa bu narra kel stória li, di undi ki es kumesa, kal ki éra vizon di Sonko, pur izénplu, pamodi é kel é kel-li ki ta ben splika pamodi ki el ben sai. Nton, nu pode kumesa la na inísiu pa es kontestualiza kabuverdianus na diáspora, bo ki sa ta obi, ki ka ta odja notísia di Senegal, pur izénplu, i di Áfrika, pa bu intende, ó ki ta da opinion, pa bu persebe kuzê ki sa pasa. Nton, leba-nu la na inísiu pa nu intende kenha ki é kenha i modi ki kuzas ba ta dizenvolve ti txiga li. Ok, i alguns ta ta lenbra ma nu faziba live, nu faziba un 4 ou 5 live sobri sobri kel iventu ki kontiseba na Senegal era entri 2021 a 2024. Nton no ta volta un bokadinhu mas tras ki é 2014. 2014 kuzê ki kontise? 2014 nu tinha un grupus di inspetoris jerais di finansas ki rezolvi kria un un movimentu. Nton kel movimentu ki ta kriaba é un movimentu ki éra difensoris di interesis di Senegal. Bu sta intende? Ekonómiku. Difensoris di interesis ekonómiku di Senegal. Até un pontu undi ki éra un grupu di kuatru, sinku algen, entri es, es bin odja Sonko, Ousmane Sonko ki é kel líder panafrikanu ki no sta ta ben fala del li. Nton, mo ki es es diskubri Sonko pa no intende? Dentru mesmu di kel, di kel, Sonko éra un un inspetor jeral di finansas. Nton, el dadu un departamentu undi ki el éra xefi. Kuza, primeru kuza ki el faze, ki nunka izisteba dentru di, dentru di administrason senegaleza, el kria un sindikatu dentru di finansas. Ya. Bu ntende? Uau. Nton, el é primeru ki ben Prigu. ku kel, ya, ku kel ideia, pamodi el sabe ma es ta kaba, bu ntende? Ku kel, ku kel, ku kel interesi. El fla sin, non, es, es ten ki ta difende ses direitus tanbe. pa konsigi proteje-s. Pamodi kuzê? Pamodi es odjaba txeu dinheru di Senegal. Inspetor di Senegal, inspetor di un di un país ki ta konsigi fla undi ki ta, undi ki, modi ki finansa. Kel-li ki é pulítika. Modi ki finansa di país sta sta funsiona. Bu sta intende? Yeah. Nton, es sendo un un inspetor jeral di finansas, inspetor jeral di finansas ten a ver ku enpresas más grandi, bu ta fla, nton, enpresas ki é Brás Andrade, enpresas ki é, pur izénplu, Hotel Praia Mar, enpresas Kalu i Angela, empresas ki no gosta, bu sta intende? Ou Palácio Financeiro, nton empresas grandi ki es ta ba, es ta ba faze, kuma ki N ta fla-u, ta ba prokura faze, sabe si es sta dentru di lei, pagandu impostu ou nau. Dentru di kel-la es ben es ben odja ma maioria di kes empresas di Europa ki staba na Senegal tinha izenson di di post, di paga, di pagamentu di impostu. Você entende? E, paralelamente, un empresários, un microempresário, ta paga impostu. É tipo não li ku chinês. Você entende? Então, ok, kuze ki kontise? A partir do momento dja es odja, não. Então, Mas modi ki, modi ki es kons, kel é modi ki é possível? Pamodi, é. Kel izenson li é modi? Izenson é, é simples. La ki, undi ki N ta txigaba. É pur isu ki N sta ta fla ma é un grupus di pesoas di diferenti árias ki sa ta ataka Sonko pa e konsigi ka txiga undi ki e kre bai. Nho sukuta. Izatamenti. Bu sa ta intende? Nton kes, kes, tudu kes enprezas ki benefisia di izenson di, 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 di impostu, eu fla, no, ka pudi ser, pamodi izenson di impostu ki ta konsigi faze so ten ki ser i kuza, kuma ki N ta fla, Asenbleia Nasional. Tem... Fala di empresa. Lembra yeah. aquela de futebol que falava empresas. Então, yeah. bate sucuta para nós aí conexão. Yeah. Então, eh, tinha ainda não sei. Você entende? Que as empresas, por exemplo, maioritariamente nós temos mais de 50 empresas francesas que ka ta pagaba imposto na Senegal. Pamodi? Pamodi eh, mo ki N ta fla-u, xefi di, xefi di stadu di Fransa é xefi di nos xefi di stadu na Senegal. Bu sta ta ntende? Nton é ka un kiston di korupson di senegalês na Senegal, é un kiston di splorason. É un kiston di splorason. Di Europa riba di Áfrika. Pamodi es ten mania ku kel kuza la, líderes koruptu na Áfrika ki tene Áfrika atrazadu. Nho ba ta sukuta. Exatamente. Nton, é ke tudu kes líder ki bu ta odja ma es ten más ténpu na govérnu di ki es debe, más ténpu komu prizidenti di ki es debe, é pamodi es tene apoiu di Europa. I paralelamenti es sta bastese finansas di Europa. Ma ten algen ki ta fla-u si, la i bo, ma pamodi ki es ka para ku kel kuza la? Pamodi ki ka dinunsiadu? Bo si Europa sta splora, pamodi kel-li nu ta obi-l tudu óra. Bo pamodi ki nu sa ta dexa kes kuza la kontise? Pamodi ki el sta pasa na Senegal i ningen ka para-l? Ok, prubléma é o siginti, kantu ki un algen pista-u se odju, Pa undi ki pa undi ki el e kre ki bu ta odja, sinon el ta toma se se odju i bu ta fika sen odja. Nin pa undi ki bu kre, nin pa undi ki el e kre. El é ki é nos maior prublema. Maioria di kes xef di stadus na Afrika e foi apoiadu pa Fransa. Maioritariamenti. Bu ta bai bu ta ser un kandidatu. La undi ki nos ta fla, N ta ben traze junson entri antigu sistema di politika ku kel novu di Sonko. Kuzê ki é diferensa? Sonko ta fla-u siginti, Manu, ami N ka tene dinheru, no kre ba ileison. Si mi N ka tene dinheru, é nos tudu ki ten ki ta djunta ki no ta pui nos dinheru pa no konsigi trabadja ku nos partidu. Ala é ka partidu ki ta da militanti dinheru, é militantis ki ta da partidu dinheru. Di Sonko. Nton kes otus partidus ki nos no tinha, É partidu ki ta da militantis dinheru. Bu sa ta intende? Yeah. Só alguns xefis ki sta na govérnu, ki sta ta trabadja na govérnu, ki ta konsigi toma dinheru di Stadu pa ba ingana povu ki el na ténpu di eleison. É kel-li ki éra prubléma. Bu sa ta intende? Yeah. Nton, paralelamenti, Fransa ta fla, ok, tal kandidatu no ta konsigi trabadja ku el pamodi el sta más alinhadu. Pamodi es ta kunpanha-u désdi bu formason. Undi ki bu forma? Na Fransa, ki ligason ki bu tinha? Pa es sabe más o ménus ki ideolojia ki bo bu ta trabadja ku el. Bu gosta di dinheru, bu gosta di mudjer, abo dja es pega-u. Pamodi é kes dos frakeza la ki é di ómi. Yes. Es ta pui dinheru, bu ka kre toma, es ta pui mudjer, mudjer na bo, e ta inkrimina-u. Bo bu ta, bu ta, bu ka ta konsigi ser kandidatu. Bu sabe na spionajen, N ka nen meste da nomi, ma un di kes lider na spionajen na mundu, e ta uza kel tátika li di spions mudjeris ki e ta poi na pulítikus dja ka sô, ma dja tene imajen di bo. Es ta papia ti ma Martin Luther King, pur izénplu, mi si ki FBI kasa-l. Involvimentu ku mudjer, es manda mudjer, es konsigi blokia-l, kuza ki Malcolm es ka konsigi, nton es fla King pa es da-l dia pa e ba kumete suisídiu, pô sinon es ta lansa kes informason na menti. Nton es uza-l txeu. Patrons di spionajen na mundu dja sabe kenha, nu ka meste fla, ma kontinua, pamodi é inportanti pa nhos obi kes kuzas li. Sô pa nhos intende. Nton kuze ki ta kontise? É si, es ta fla si, ok, abo bu tene ideias pa bu país ba pa frenti, ok, ma nos go no kre pa bu bai pa bu país ba pa frenti no ta bai djuntu ku bo. Bu ta fla nau, ami N ka kre pa nhos akonpanha-m na nhos ideias, nhos ta akonpanha-m na nha ideias. É la ki é prubléma di di país europeus. Es ka ta akonpanha-u bu ideia, es ta inpoi-u ses ideia pa es finansia-u ses ideia dentru di bu própriu país. I kel finansiamentu é ka di grasa. Bu ta paga es kel dinheru ki é di Stadu. Agora, é la ki ta fla, bo bu ten ki ta ten sabe kuzê ki é prioritáriu pa bo, pa bu país. É ka otu algen ki ta ben. Prioridadi dentru di bu kaza é bo ki sabe, é ka mi. Bo si bu tene, ok, entri kaza banhu ku ku kuzinha ki sta mariadu, kal des ki no ta kunpra primeru? Bo ki sabe kal des ki é mas prioritáriu. Na rua, si kre na rua ta da pa kuzinha, ma banhu ka ta da pa toma na rua. Bu sta intende? Nton, es ta fla, nau, bo lenbra ma familia interu ten ki ta ser abastesidu. Bu sta intende? I abo kaza banhu dja si kre rotxa nhos ta bai. Yes. Nton, pamodi kuzê ki es ta konpo kaza banhu na na kuzinha? Es ta konpo kuzinha pa es konsigi bende-u tudu material ki ta bai na kuzinha, inkluindu kuzê ki bo bu ta kume na kuzinha. Yeah. I mon di obra Kaza di ses. kaza di banhu é un bês sô ki bu ta kunpra material ki ta bai na kaza banhu é sô toma banhu. Ka ten nada ki ta kumedu na kaza banhu. Sim. Ô ka ten nada, ô seja, ka ten nada ki ta substituídu Yeah. diariamenti na kaza banhu. Má na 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 kuzinha ten. Yeah. Panela ten ki ta kentadu tudu dia. Yeah. Bu sa ntende? Nton é más rápidu. Kila no sta ta fla pur un izénplu. É más rápidu algun turnera di kuzinha straga di ki turnera di kaza kuze turnera di kuzinha straga di ki turnera di kaza banhu straga. Pamodi bu ta laba bu ta laba losa três, kuatru, sinku bês pur izénplu. Yeah. Bu sa ntende? Sim, sim. Ma bu ta toma banhu un bês sô Yeah. ô dôs no másimu. El é ki é diferénsa. Nton kuze ki es faze? Es txiga na Senegal désdi ténpu di antis di independênsia. Antis di independênsia tive ómis ki kria independênsia total di Senegal. Bu sta intende? Parse ómi ki ta fla, nau, Senegal ka pode toma independênsia total gósi li, el ten ki ta sta, el ten ki ta toma se independênsia, ma el ten ki ta kontinua fidju di di Fransa. Ma nos rapaz pa li. Exatamente. Kel tal ki é Senghor. Yeah. Senghor era un militar ki sirbi na Fransa. Studa la? Sin, el studa la, el forma la, el é un militar ki forma na Fransa. Na kes ténpu éra dukumentu fransês ki el tinha. É el ki es skodje, sima N sta ta fla na kel óra, es ta skodje ses spion ki es es fabrika pa es kumsa traze-u. Kel-li ki es ten mania ku fla líderes koruptus di Áfrika, N fla, nau, é studantis di ses soldadus ki es ta forma, ki es ta poi na. Bo ki sa sukuta li. No, ami N ka ta konkorda. N ka ta konkorda no. Bu fladu pa piskiza tudu kes líderes ku ta txoma koruptu di Áfrika li. Bu ta piskiza, bu ta odja trasus ta leba-l, ta liga-s la na sen ken ki é ses verdaderu patron ki tene Áfrika porton skankaradu, tudu kuza ta sai. Kontinua. Senhor, pamodi ki Senhor ka ta konsideradu komu líderes pulítikus ô líder ki é. No, el ta konsideradu sô na poezia. Yeah. Você ntende? El é primeru pretu ki é dotoradu na gramátika. Yeah. Você ntende? Kel movimentu negritudi Exatamente. ki el ta fala del é só simbóliku. Só simbóliku. Você ntende? El ten un Yeah. puder El ekonómiku. tinha vontadi di faze kuzas kontise, ma Yeah. el ka tinha puder di faze kuzas ki kontise pamodi é ka el ki sa ta pensa ki ta kontise. El é dadu un kaseti ki ta toka, nton el ten ki ta badja konformi toki di kel kaseti. El é un serbenti, é kel riku ku kel pobri ku so viaja el kel ora, el é kel pobri. Inda so pa bu intende. Ok, di la no ta kontinua undi ki N sa ta fla-u ma antigus guvernus ki no tinha na Senegal ka ta pensaba pa ses kabesa. É pamodi algen ki ta staba pur ditras pa konsigi, nun so Senegal, Afrika é maioritariamenti. Até Europa, pamodi Union Europeia tanbe, Merka ta inpoi se ideia pa funsiona na Union Europeia, bu sta intende? Bo ta odja sertus deputadu di Union Europeia, ten un deputadu di Belgika ki N gosta txeu di el ta el ta el ta difende Palestina dentru di dentru di parlamentu di Union Europeia, bu sta intende? Ya, se manha, el ta fla sin, nhos ta nhos ta fla sin, ok, nhos ka ta apoia lideris koruptus, nhos ka ta faze negósius ku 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 djadistas, nhos ka ta faze negósiu ku. Mas, ala, nhos sa ta apoia Israel. Israel é pior bandidu ki izisti pamodi el é un stadu en si ki é bandidu, bu sa intende? Nton, é kuzas ki bu ta odja klaru ma ten poku algen ki ten korajen di faze. Ago, entri Sonko, se stória ku kel-li, é so pa nhos intende más o ménus profundidadi di prubléma ki Senegal tinha antis Sonko txiga. Bu sa ta intende? Nton, kantu ki Sonko txiga, el fla, ok, envês di nu faze kel movimentu, nu ten ki ta kria un partidu pulítiku. Pamodi si nu tenta kria un movimentu ki ta luta kóntra diziviu, dizinviu di, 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 kuma ki N ta fla, di dinheru públiku, nu ta ba kria nos moku na mésmu dia. El fla, nton, nu ten ki ta kria un partidu pulítiku ki no ta konsiensializa pesoas a vota na kenha ki é sértu, pamodi pa nu muda nu ten ki ta sta la di riba, é ka ku palavra ki nu ta muda nau, nu ten ki ta sta na meiu di sistéma en si pa nu ta konsigi muda sistéma. Bu sta intende? Primeru kuza ki es faze, es redial di funson públiku, es kóre ku el di funson públiku. Não, el staba prigu propi. Bu sta intende? Es ka kóre ku el sô di se, di se, di se, di se postu di trabadju. Bu sta intende? Es bani-l di funson públiku. Ba mexe na dinheru, man. Bu sta intende? Na fonti Na di... korason, na korason di rapaz. Yeah. Pamodi kuzê? Pamodi txeu vezis el ta bai, rapaz ta dize-m, pur izénplu, N ta ben, N ta ben fa, N ta ben odja si bo, bu fisku, mo ki sta, bu ta fla-m, ok, ami N sta ta debe stadu 2000 kontu. Yeah. Mo ki no ta faze? No ta faze sin. N ta da-u 1000 kontu, bu ta toma 500, bu ta poi na bu bolsu, bu ta aprizenta kel otu 500 i no ta, no ta, no ta funsiona si. Yeah. É algo kuza ki el faze. E, e mesmu el fla, el fla kontise ku el dos bes i otru algen ben faze tistimunhu. Ma son ko txiga nel, el faze kel mesmu sistema, el fla, el fla si, ok, nton pur izemplu, bu sa ta debe stadu dos kontu, 2000 kontu. I kel 1000 kontu ki bu traze, bu fla 5 é pa mi, 5 pa bo, ok, nton N ta toma tudu kel 1000, N ta ba poi na kofri di stadu, bo bu ta kontinua ta debe so 1000. I dja bu paga metadi, sa fika so metadi. Dipôs ki rapaz intende klaru ma kel-li é ka un algen sima kes otus ki ta staba la, el fla, Nau, es ten ki ta kaba ku se ku se ku se manera di trabadja. Aí dja es asiona. Ministériu di Finansas tanbe odja klaru ma kuzas sta strilha pa se ladu, pamodi el tanbe staba mete ti na piskos. E fala ku e fala ku se xefi, ki éra Macky Sall. Es dimiti-l di se funson, es bani-l di funson públiku. Aí dja el fla, Grasas a Deus, gosi go nhos da-m forsa di papia pamodi N ka ten más nen un lei ki ta proibi-m ô ki ta ki ta fla si, ok, si bo é un funsionáriu públiku, ten kuzas ki bo bu ka pode fala sobri kóntra govérnu. Má bo ka é nen un funsionáriu gósi, bu pode papia livrimenti. Di la ki es kria kel partidu ki é Sonko. Undi ki ke atual prizidenti di Senegal, é Sonko en si ki leba-l pa kel partidu. Pamodi Sonko éra primeru formadu, Sonko forma se dianti. El tanbe é inspetor di finansas. Nton, si nho, pa nhos intende, partidu di Pastef, acho ki nu ten 6. Inspetor inspetor di finanças ki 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 formal. Ministério na ministério so ministro ki nos na ten. Presidente di República atualmente é é é inspetor di finanças. Sonko em si é inspetor di finanças. Ministro di energia é inspetor di finanças. Ministro di cultura é inspetor di finanças. No ten mas di 6 inspetor di finanças pamodi é un grupo di inspetor di finanças ki kria kel partidu la. Pamodi es odja ma el la. Antigu presidenti di Asenbleia éra inspetor di finansa. Pamodi es odja ma el la, el la ku ta da konta di situason. Exatamente. Nton, sima es, es odja klaru ma país sta pobri, país ka sta pobri, país sta ta enpobresedu en prol di kes inprezas. Bu ta ntende? Nton, ki éra rivoltanti pa es. Nton, es kumesa ta, es kumesa ta bai. Agora, di 2014, es kumesa ta anda poku poku, mo PP, pur izénplu. Bu ta ntende? Es interu es ka ta es ka es ta kibiba na un kabini dupla na un na un Hilux dupla dupla kabini. Bu sta ntende? Es ta ba konkista votus. 2017 es konsigi elejil komu deputadu. Aí dja ki lanterna sindi mesmu dentu di parlamentu. E kumesa ta fla tudu kuza ki ta kontise la na parlamentu dja bu tene lei ki ta ki ta protejeu. Yeah, kel imunidadi ki es tene la. Nton aí dja e kumesa gosi ta tra. En ves di antigamenti na parlamentu sabidu di ok ka ta tinha diskuson profundu sobri finansas. Yeah. E presidenti. Ma mesmu rapidamenti, ka kre nen kortau, ma N sa ta txekaba la ki mesmu Senegal, es es kantu es entra ki es ben da konta di kel kiston li sima ku fla, pamodi no nu sa ta odjaba di fora Senegal ku un strutura saudavel pulitiku i ikunómiku, ma es es ben da konta, ka se kel-li se verdadi o nau, di kual era duensa ki staba dentu di strutura, pamodi kel dívida públika di Senegal é kes más altu, so ki guvernu di Macky Sall sukundi-l. É ka so guvernu di Macky Sall, FMI é kúnplisi. Ah, go. N sa ben perguntaba França sobre... é kúnplisi. Uhum. Você entende? Yeah. Di kel situason. Imajina TR, ki sta na Senegal. Kel uh, komboius di alta velosidadi ki sta. Yeah. É di Senegal. Bu ta akredita ma é França ki ta splora-l? Pá, mi N ta akredita-l pamodi é sô N odja na Kau Verdi dja sei ken ki ta splora-l. Exatamente, bu sente? É Stradas, kolónias. ya, ok, nton Senegal ten stradas ki bu ta paga pa bu transita, komu na Europa, bu sta intende? Yeah. É Fransa ki sta ta splora-l, ki fazedu go ku dinheru di Senegal. Ma bu toka nun kuza li, anti bu kontinua, ki dja nu falaba del, ki é inpurtanti, N ka sei si bu tinha el na ideia, ki é modi, pamo munti di algen ka sabe-l, ki é kel pontu ki es, é 14? Ya. Pamodi é la ki nu ten ki bai, pamodi txeu algen ta pergunta, ma pamodi ki Kau Verdi si Purtugal koloniza-l? Pamodi ki Kénia si Inglatéra? Pamodi ki Senegal si Fransa koloniza-s? Es ta kontinua pegadu a es, ki nu ten nos líder ta papia uns linguajen, mo ki es ta fla, enkontru dos povos, povu irmon, kel-li, kel otu. Agora, nu bai na kel kiston li, pamodi ki Senegal sénpri sta ligadu, ô staba, ta kontinua ligadu ku Fransa, undi ki Fransa ta kontrola tudu se strutura ikunómiku. Pamodi tinha, es ta fla un akordu sekretu. É ka é un akordu, pamodi palavra akordu é dos algen ô dos parti ki ta diskuti sobri di un asuntu, es ta entra en akordu livri, livri spontânea vontadi dentu di kel asuntu. Mas mi N ka ta traze-u un lei pa N fla-u pa bu aplika kontra bu própriu interesi. É ka akordu. Es ta fla akordu sekretu. É ka akordu sekretu. Es pode djobe utru nomi pa es pô-l, mas no ta toma-l komu akordu. Na kel akordu sta, es ta fla asin, Interesis di Fransa é prumeru asima di interesis di Senegal, na tudu pontus. É lingua ofisial fransês é ki ten ki ta ser, ki Senegal ka ten, ka ten, ka pode muda-l. Lingua di trabadju ten ki ta ser fransês. Dinheru ki Senegal ta uza ten ki ta ser fransês. Kel-li é lei ki nu sta fala del. Bu sta ntende? Ok. É lei ki nin Senegal ka vota. Pamodi bu ta fla lei, kuandu ki Senegal ki pul na Ah, sim, parlamentu? kel-li é órden kolonial. Órden, exatamente, palavra serta, órden kolonial. Di antis di indipendénsia. Antis di Ki indipendénsia. indipendénsia é Bo bu da, kel-li? ya, Kontinua. ok, bo bu dadu indipendénsia sobri kes bazis li. Kondisional. Kondisional. Kwame Nkrumah Bu fla fla indipendénsia di bandera, sô bandera Om, ku inu. Exatamente. Omi bai, bu sta livri, ma kabésa é mi ki tene. Kel-li é kuzê? Kuzê ki é un ser umanu sen se kabésa? Bu ka ta pensa pa bu kabésa, nau. É Ta algen morá ki na kaza bu pai. Nau, bo bu ka ta pensa pa bu kabésa, nau. É Nau, algen ki ta pensa pa bo i bu txabi ten bu ki ka ta tene. izekuta. Exatamente. Txabi porta bu É ka é sô tene. pa izekuta. Bu sta intende? Até Forsas Armadas. Fransa ta mete se kabésa na prubléma, bo é obrigadu a ba sokore Fransa. Nu torna para rápidu bu splika-s el, pamodi alvês es ta pensa, Nau, mo mo ten opson di skodje si bu Nau, ta ajuda nau. Oki nau. Fransa entra na si prubléma, mora Merka. Fransa ta ba ranja se prubléma. Gósi li Senegal é obrigadu a sta. Obrigatoriamenti Obrigatoriamenti trópas di a Senegal ten ki bai interveni. Obrigadu a sta na ladu di Fransa. Yeah. I si Fransa atxa se interesi amiasadu dentru di Senegal, el ten direitu di panha se tropa pa bin rezolve se prublema dentru di Senegal. Pa Senegal, Bazis militar. Bazis militaris. É pur isu ki es tra kes bazis militar. Nton kuze ki Kantu bazis militar ki es tinha la? N ka kre fika ta korta-u, ma é inpurtanti pa es ba ta ntende. Ten ki ta, nhos ten ki ta intende midjor. É pur isu ki no ten ki ta faze-l korenti. Txeu kuza. Nton, nhos imajina, pur izénplu, gosi li sen es ta fla, es ta fla sin, Senegal tinha Na Senegal staba más di 350 ómi di Fransa, militaris. Es tinha un bazi aérea, es tinha un bazi naval, es tinha un grupu di, un bazi di, kuma ki sa fla, kuza spesial, N ka sa lenbra nomi dretu, forsa spesial. Bu sa ta intende? Ok. Nton, imajina go, es ta fla sin, na Senegal, ate antis di Sonko, si Senegal kre kunpra arma, ten ki ta pidi Fransa otorizason, si kel arma Fransa ka tenel, pa e ba kunpra na utru país. E Fransa ki ten ki ta fla-l ki país ki Senegal debe ba kunpra kel arma. Si Senegal sa ta meste un bala, e ta ba kunpra na Fransa. Si Fransa ka ten kel bala, Fransa ki ta indika-l na ki merkadu ô ki rabidanti di bala ki ta ba bende-l. Kel-li é, nhos, di novu, Bu sta ta é intende? un lei, i nen ka lei, pamodi é ka votadu na parlamentu, Bu sta é intende? un tradison kolonial ki es ben ku el dipôs di indipendénsia, inda Senegal ka konsigi da ku kel-la na txon. I é kel kuza ki N flaba, si Senegal ten kes relasons la ku Fransa, é ben pusível ki nos tanbê nu debe tene-l, ki é kel kuza ki é ka sekretu nau, ki é kes akordus ki ta ben splika i ki kes ki es ta fla irmons, povus irmons. Kontinua kes povus irmons. Fransa ta kobra tudu kes paízis ki koloniza, franses, e ta kobra pamodi es es ten un dívida ki es ten ki ta paga pa tudu tenpu. Kuzê ki es ta fla? Es ta fla no, kel dívida kolonial ki es ta fla, N sta ta prokura a sabe valor izatu é kantu. Ma ti inda N ka konsigi. I N ta fé ma N ta txiga la. Ô, ti ki N ta txiga la pa pa ka pa ser banidu na Senegal. Ma pelu menus na Burkina Faso, Burkina Faso fla ma es ka ta paga dívida más pamodi es ka odja nada ki es ka odja ninhun rendimentu di di kel dívida. Dívida di kuzê? Dívida di kuzê? Es ta fla asin, kantu ki es txiga, es konpo strada na Senegal, es konpo edifísius governamentais na Senegal. Es faze skolas. Es faze skolas, nton es ten ki ta pagadu kes dívida. Má sô ki nhos lenbra di un kuza, kenha ki konstrui skola é nos gentis grandi. Ki ka Trabadju pagadu. forsadu, izatamenti, ki ka pagadu. Kel indemnizason di kel Indemnizason. ka ta kre da. Nau, Kel-la. bu ta intende? An antis di no txiga na kel prubléma di Fransa na Sugunda Géra Mundial, ki liberta Fransa é povu afrikanu. Yeah. Bu ta persebe? Mas inda, so pa nhos odja un grupus di lei ki es es pui, es inpoi. Yeah. Tudu kes paízis ki es es koloniza ten ki ta ta paga mesmu. Strila pamodi prizidenti di prizidenti di Mali. É, é, é na kantu país? É 14 ou 14 não? países. Kes lei é kantu? É 10 lei? É 10 lei. É 10 po, pa 14 país na kontinenti afrikanu era obrigadu a presta konta. Imajina ki indipendénsia kel-li, undi ki tudu movimentu ikunómiku di bo ten ki bai através di Fransa. Kel-li ki no nu sta baxu del, ki é nos tudu movimentu di no é pa Portugal. Pera un poku, bu bu dinheru, bu dinheru ki é di bo, ok, bu PIB, Yeah. bu sta meste di 5 mil, bu dinheru, bu ka ta txiga pa otu anu pa uza nau, nau, bu ta pista-l, Yeah. bu ta toma-l inprestadu na mon di Fransa pamodi Fransa ki ta faze-u kel moeda. Yeah. E undi ki bo bu ta ben paga. Juri. Yeah. Entri 7 a 15 pur sentu. Yeah. Bu própriu dinheru. É ka pamodi bu krê nau. É si, é un lei ki fazedu antis di bo bu txiga, nton bu ta txiga bu ten ki ta bai ku kel lei. Nton más o ménus sô pa nhos intende interesis di Fransa a ka dexa Sonko ser prizidenti. Sima Traoré kaba ku tudu kes stória la, Sonko krê kaba ku el. É un movimentu, é un movimentu pode fla un resurgimentu di ide, kel mesmu ideia ki na kel époka di, pamodi nu ten ki bai di novu, más un ki nu ten ki ben tra un ténpu sô pa el, Sankara, Exatamente. Amilcar, Kes tudu kes ideias, nos líder ki kes foi ideias ki es asasinadu foi tinha, pamodi kel-li. foi pamodi kel-li. Pamodi es ideia, es, es topa kel obrigatoriedadi ki nu tinha li, intenson di europeus é di da-nu bandera ku inu nasional, ku ekipa futebol pa nhos ba kore tras del, mas Por dinheru detrás, ku finansas nhos ka djobe, não, ten ki es fika ten. ta panha. Nton, kuzê ku sa ta odja gosi li é ka orijinal, é nisisáriu, ma Sankara é kel ki Traoré sta nel li, Yeah. kel ki Sonko sta nel li, é kel ki. Nton, é kel vizon undi ki pa Áfrika dizenvolve realmenti, E ten ki kumesa ta pensa ku si propi kabesa. Kontinua. Excelente. Nton, é kel. Exatamente. Pensando ku se propria kabesa, e ta kumesa ta panha dinheru pa investi undi ki é interesi di se kumunidadi, Yeah. interesi di se país. É pamodi kel ki rapaz kria kel partidu ki es ta txoma Pastef. Yeah. Pa es konsigi dumina korason di finansas di Senegal, pa konsigi reestrutura puder ekonómiku di Senegal, mas en prol di senegalezis. Senegal ten 38 rekursus naturais diferenti. Kada un, no másimu ki Senegal ten el é 15 pur sentu antis di tomada di posi di di kel novu guvernu. Bo bu ta ten bu inpreza, aliás bu rekursus natural, bu fonti di petróliu, bu ten apenas 10 pur sentu di kel fonti di petróliu. Pamodi algen ta fla-u, no, é mi ki txiga, é mi ki diskubri, é mi ki splora. Yeah. 90, 90 ta bai pa el. É uma da problema di Niger. Niger ta dipendeba di enerjia di uh, Nigéria, ki ta bindeba el, ma 30 pur sentu di uranium ki ta esklareseba Union Europeia ta binha di Niger. Bo bu sa ta bindi algin lus i bo bu sa ta kumpra kombustivel pa bu Yeah. ten lus. Bu sa ta, aliás, bu sa ta bindi algin kombustivel pa el fazi lus i bo bu sa ta bu sa ta paga lus pa algin pa algin konsigi pa algin konsigi dau dau klaridadi na bu kaza. No, li bu ten na Cabo Verde, pur izemplu, bo ali nos nu ten nu ta kumpra txon na kamara, ki kamara kumpra na igreja, ki igreja ben ku el di kolonizason. Ok. Bu sa repara, é kantu bes ki nu sa ta paga, nton bu ta pergunta undi lijitimidadi di kel indipendénsia? Ka ten. E ka ta izisti, pamodi kel kuza ku fla Fransa ta kobraba Senegal, Haiti tinha ki pagaba pa Fransa. Haiti ti inda ta paga. Ti inda ta paga bilhons, man, pa kuze? Pa se indipendénsia. Nton, Munti di nos afrikanu ta kontinua ta da ma nos é akadémiku intelektual, pamodi es ki ta txomadu na tilivizon pa faze, bo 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 es ka ta txomadu pa fla análisi difísil, ki fari mi, mi inda bo bo es ta fla, na kel-li mandjaku la no ta ta mi dja nau, es ka ta txoma mo es nhanhanhanhanha, yo ntende kel parti di ben rivela-s memu ke ka ta izisti ideia di líder koruptu na Áfrika, Es es sta la inplantadu, N ta torna ripiti nhos el, i es ten proteson di kes nasons li, pamodi kel-li ki nhos sta splikadu, es es ta mante kes leis li. Ala proteson. Macky Sall foi kandidatu na kes últimu konkurénsia di Sekretáriu Nasional di Nasons Unidu. Dja bo odja? Es ta bai di un kargu pa kel otu. Imajina ku tudu maldadi ki Macky Sall faze na Senegal. Pa nhos intende maldadi ki Macky Sall faze na Senegal. Sonko ka more pamodi se sorti, é ka pamodi falta di tentativa nau. Yeah. Igual Traoré. É pa, yeah. Igual, Você igual. entende? É ka pamodi falta. Sonko até roda di se karu kustuma ta di, eh, disperefuzadu na tempu di kampanha es larga la duas ora di mandrugada, ka, un karu sai di kaminhu, Yeah. se sinegrafista ki, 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 ki more. Então es ta pergunta ken ki mata Cabral. Você entende? Kenha ki mata Cabral? Ki mata? Inda sa perguntadu kel kuza la. Kenha ki mata Cabral? Kenha ki mata? Nos pergunta stória, stória ta konta nos kenha ki mata Cabral. Ia sta ben óbviu ken ki mata. Interesis, yo. Kontinua. Pamodi si Cabral ta pensaba pa es, es ka ta mataba el. Nah, el ta kontinua ku medalhas. Cabral matadu pamodi Cabo Verde sa ta pensaba pa Guiné e Cabo Verde konsigi rezolve se propriu prublema ke ta meste, ke ka ta meste di apoiu di ninhun tipu di guvernu ke ta ben di Fundu Monetáriu Internasional i Banku Mundial. Fundu Monetáriu Internasional ke ten Senegal na kel prublema. Nah, kel-li ki N sa ta toka nel propi ki N fla. Kandu kes txiga, kandu kes txiga, es es konkorre puder un puder sentral di 2017 pa 2024 es konsigi txiga na topu. 2017 es tinha es konsigi ten un kandidatu un deputadu so ki é Sonko la ke kumesa ta mostra no ma tudu kuzas ki sa ta kontise dentru di finansa di Senegal bu sa intende dentru di finansa di Senegal tudu kuza ki ta kontise e kumesa ta fla ma ningen ka ta leba en konsiderason pamodi es atxa ma era brinkadera pamodi ningen ka staba interesadu a sabe di kel asuntus la Ou talvez es sta ben interesadu, es ka kre. Não, N sta ta fla di populason masivamenti falandu. Ah, povu, ah, ya, ya, ya. Não, povu ka staba interesadu pamodi es ka sabe ma kila tudu tinha. Ma kes ki tene noson, mas o menos, di kuze ki é ekonomia, bu sa intende? Ma ekonomia ki é fonti, é pilar di país, bu sa intende? Es kumesa ta prokura intende midjor. Na verdadi, kuze ki kel-li ta faze? Tudu anu ki el ta kandidata, el ta livri, el ta skrebe un livru. El ta poi prubléma atual di país. Bu sta intende? Posível soluson di kes prublémas i projeson. Kel-li é se prujétu. Tudu anu, si ten eleison, el ta traze un prugrama. El ta midjora, ma sénpri kes pilaris di kes di kes prugrama sénpri ta mante. Nton, en konstanti mudansa, el ta ba ta midjora se se prugrama. Ma tudu anu el ta lansa un livru. Livru ke ta lansa pa prugrama ke el ten pa pa país. Bu sa intende? Nton, undi ki rapaz txiga, es faze di tudu, es faze di tudu ti ki es prende-l. Es pô-l na kadeia. Undi ki N ta fla ma si es djobe-u na dinheru es ka konsigi, es ta djobe-u na mudjer. Bu sa intende? Es ben influensia un minina, kel minina akuza-l ma e ba faze masajen la, e forsa-l e kel-li kel otu, bu sa intende? Es gosta di kel kuza di masaji la. Pamodi kuzê? Pamodi é é úniku forma, pamodi es é el ten dos mudjer, bu sa intende? Kel-li é un otu tema, bu sa nu meste ben papia di Bom, es ta pergunta-m txeu sobri kel kiston la, nu meste papia di kel-la i otus kistons la pa povu ntende. Nu ta faze analisi, nu ta faze analisi. Nton, é ka, é, prontu, el éra un algen ki txeu algen ta ruspeta. Aliás, tudu algen ki konxe-l ta ruspeta pamodi ti oji algen ka odja-l na nada. Ma rapidamenti la, pa ken ki sa ta obi pa ntende, mo ta sta txeu di nos manas ta obi, logu ku fla ten dos mudjer, splika rapidamenti un kuzinha pa es ntende-l struturalmenti, pamodi li na Cabo Verde ku fla ten dos mudjer, es ta fla bandidu. Nau, dos mudjer é kuzê? Dos mudjer é dos esposas ki legalmenti kazadu, bu sta ta ntende? La no ta fla o siginti, no ta fla no, no atxa ma é si, é ka so na Senegal mas na paizis undi ki é ka so musulmanis ki ta faze gosi, ate katólikus ta faze i la ten, bu sta ntende? Nton é kuzê? É kuandu ki bo bu ten un mudjer so, bai a un pontu ki bu odja ma bu ten nisisidadi di ranja más un, pur várius motivus diferenti. Bu pode ten un mudjer ki ka ta ten fidju, bu bu ka ta sabe ndana ku el pamodi el tene prubléma di saúdi ma el ka ta konsigi ten fidju, nau. Bu ta ranja otu algen, bu sta ntende? Ok, bu pode ten un mudjer ki, ok, alen di kel mudjer bu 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 otu mudjer txoma-u atenson, bu sta ntende? Bu bu konkista-l, bu kre ranja ku el, kuzê ki ta kontise? Bu ten forma kel otu mudjer ki dja bu tene, bu sa ta ntende? Mas ten ki ta ser tudu di un forma transparenti. Ma di mudjer kontrariu go ka ten la. Pur isu ki N fla, N ten ki faze un dibati ku un omi. Mi sa papia pa manas, pa es fla super, bo bo ka pergunta-l. Dja N pergunta-l el. Un mudjer ka pode ranza dos omi. É kel-li ki el sabe, é pur isu ki N fla, nu meste ben papia pa el kumesa fla pamodi ki mudjer ka pode faze kel-li. Ma kel-li é otu. Un mudjer ka pode ranza dos omi. I pa bu ntende pamodi ki un mudjer ka pode ranza dos omi, ahi dja nu ta ba toka na spiritualidadi, bu sa ntende? Bon, kel-li é pur isu ki N fla, nu ta ben, nu ta ben da nhos un sô kel-li. Un txon pode ten monti simentis, sértu? Un txon pode ten un monti simentis. Mudjer é txon. Tudu ki bu sa ntende? Ma es ta fla ma kel-li é patriarkadu la. Es ta fla kel-li é patriarkadu. Pamodi simenti ki ta torna algu. Bo si bu pode ten un fidju ku três mudjeris diferenti. Bu sa ta ntende? Ma mudjer ka pode ten 3 fidju kada un ku un omi? Un mudjer se ranza ku 3 omi au mesmu tenpu, e ten fidju, kal des ke ke pai? Ya. Ntende kel bazi. Bu sa ta ntende? Ma es ka ta konkorda kel strutura sosial li. Nton, el entra fla, primeru, bo pamodi ki un mudjer ka pode ranja 3 omi? É pamodi bo ki sendu pai, bo pode ten, ô bo sendu omi, bu pode ten ku 3 mudjer. Bu poi-s tudu, bu, bu ten fidju ku es tudu 3, sertu? Tudu algen ta sabe ma bo ki é pai di kes, kes minis. I si un mudjer ranja 3, 3 omi? E engravida, e ka ta engravida di tudu 3 ao mesmu tenpu. Yeah. E ten ki ta engravida di un. E ta faze izami, ta sabe DNA di kenha. Nton, lei di natureza é sinplis. Sin izami, sen nada, bu sabe di kenha ki é pai i kenha ki é mai. Bu sta intende? Lei di natureza e ka ten prubléma. Dja sabe-nu ma, ok, mudjeris es é 3, ma tudu fidjus é di, é di tal mai ku tal omi. Yeah. Ma go, awo go, sendu un mudjer ku 3 omi, o ki ta ten 3, o ki ta ten un fidju di 3 omis? Nau, é un fidju di un omi so. Bu ten ki ta, bu sta intende? Yeah, yeah. No, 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 mi N ta ntende bazi senpri di kel reflekson. Mi N sta papia pa Pa kel kes nos ki sta la na masa di kaza populason, pamodi repara, li na Kau Verdi é un kuza ki es ta faze-l go ngatxadu. Ten. Até no klaru dja sta gosi. Bo bu ta odja omi ta sai, N sta Ah, na no, ten sin, ten bo sin. bo Na sta na Fogo brinkadeira. tinha uns. Nau, na Na Fogo Fogo. nau, na Fogo nau. Não, mi sabe di Fogo, mi ken dizer di la. Jovem, txan fla un kuza. Mano. Go. É ka sta skundidu. Omi sa ta sai di se kaza di noiti, e ta ba durmi na kaza di kel otru mudjer. I es konxe Kel otru dia, kunpanheru. klaru, kel otru, kel otru dia ke ta txiga li, e ta ben toma se pasta, e ta ba trabadja pamodi la Sim. bu sta intende? I kes mudjeris Ke konxe dja ten kunpanheru. fidjus, fidjus dja konxe kunpanheru, ma ti inda sa kontinua. Yeah. Ma é ilegal li. Ilegal, La é N ka, ilegal? ami N ka sabe si é ilegal o si é legal. Não, N sa, não, Perante, ok. kazamentu ke é ilegal. Ah, ah, kazamentu ke é ilegal. Kazamentu ke é ilegal, ma. Sin, kazamentu ka é ilegal li. Kulturalmenti. Kulturalmenti sa ta bai, é ka di gosi, dasdi anti, antigamenti. Yeah. Bu sa ntende? Kantu, kantu omi ki no konse ses storia ki ten munti, munti fidju, bu ta fla omi ten 20 fidju, 30 fidju, ki fla di kes omis ki tinha Yeah. puder ekonómiku. Bu sa ntende? Sim, sim, sim. Mas é ka ta, ka ta kondenadu nau. Ta kondenadu go abo ki é senegalês ki é musulman pur izénplu, bu dadu direitu di ranja un mudjer só si bu ka ten kondisons di pui más di ki un mudjer na mesmu situason. Bo pode ranja dos mudjer? Ten lei ki ta fla-u, primeru bu ten ki ten kondisons di ten dos mudjer. É ka pa bu nen kre nau. I obrigatoriamenti tudu kes dos mudjer ten ki sta na nivel di. Bu sta fla kondisons mora kuzê? Bo bu ka, Es ntende. bo, abo bu ka, bu ten un kama bu ta ranja dos mudjer, mo ki nhos ta faze? Ah, bu sta fla kel ki bu da un bu ten ki da kel otu igual. Obrigatoriamenti. Ah, N ta lenbra un sinhor la fazenda ki ta trabadja ku nos, el o ki resebeba el ta kunpra 3 di kada mesmu kuza. Igual. El ta leba kada un pa un kaza. Exatamente. Kel-li el ten un más uns 20 ta daba kuazi Ya. 30. É kel-la, é Dja kel-la, bodja. é kel-la ki obrigatoriamenti. Bu ta kunpra un pon pa un, é kel mesmu pon ki bu ta kunpra pa tudu dos. Si ka ta Ok. txiga, nton bu ta kunpra un pon bu ta dividi na 3. Ya. Ka ten, bu ka ta da preferénsia ninhun. Nau. Dentru di bo go, senpri bu ta ten un algen ki, ya, pamodi se jetu, pamodi se manera, bu sta ntende? Yeah. Pa se asumison, pamodi mudjeris tanbe ten temperamentu diferenti. Yes. Bu sta ntende? I omi alvês bu ta ten ku un mudjer, bu gosta del, ma el tene un temperamentu, el tene un difeitu ki alvês ta inkomodau. Bu ta atxa un ki é más suavi ki bo, bu sta ntende? Yeah. Nton, bo bu ta ten kel preferénsia dentru di bo, Yeah. ma bu ka ta mostra es. Bon, nu ta ben aborda kel kiston li, sima nu fla kel-li komu tema, pamodi N labanta-l so pa introduzi kel kiston li pa nu ntende, pa ka ben, pa nhos ka ben, oh, nton el afinal, pa nhos ka ben pega un pontu di son ku opa, no, na Senegal, nhos kontestualiza tenpu i spasu. Agora, kontinua a partir di kel ora ku sta flaba, es pe, es bai na kel parti la sin sin, kómi tinha dos mudjer, kontinua. Nton, es toma-l, es, Es akuza-l ma unde ki no kel salon ki e ba fazeba masajen, nton es el Akuza-l di abuzu. Ya, e abuza di kel di kel di Di kel kel minina. di kel minina ki staba la. Ma so ki, ok, si bo abuza di un algen e ta lebadu ospital. Lebadu ospital odjadu ma minina, ginekolojista fla ma minina dja ten no minimu kes ultimu 48 oras e ka tevi un aktu Nun penetrason ya, ku nun ya, di nun omi. Nton dja Ok, no ta akredita na julgamentu, na, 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 na julgamentu, mas julgamentu é juramentu tanbê. Yeah. No lenbra ma kel médiku jura, Yeah. ma el ta difende verdadi i sénpri verdadi, nada, Nada nada senão pa riba di verdadi. verdadi. Bu ntende? Yeah. Ok, nton el, el pui se juramentu, el ka ta pui se, se, se juramentu en kauza pamodi interesi pulítikus. Yeah. Kuzê ki fazedu? Di la. Envês di es fla asin, Ok, nton dja ki akuzason ka é funda, ka ten fundamentu, nton no no dizisti nau. Es muda nton di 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 kuza di di kazu, envês di violason, gosi é influénsia. Nau, nton el é influénsia minina ku dinheru pa minina konsigi faze algun kuza. Bu sta ntende? Yeah. É monti Tudu pa djubi meiu di pul na kadeia. Kuandu ke pul na kadeia, asuntu mas inportanti pa nos é keli. Kuandu kes pul na kadeia, es pensa ma ok, el dja kondenadu. Senegal, si bu kondena un algen a partir di 3 mes, el ka ten direitu mas a ser prizidenti, a ser kandidatu na prizidensia duranti 5 anus. Era so jugada desdi inisiu. So jugada. Yeah. Bu ta intende? Kes Nton, pega-l, ok. kes fla é X tenpu, lei ta Ok. fla keli. Yeah. Dja sta. I kel lei foi ma N ta fla-u, foi votadu na kes ténpu mésmu ki el staba na kel prubléma. Ô seja, prizidenti asiona Asanbleia Nasional pa kria un lei ki ta konsigi blokia-l a el. Bu sta ta intende? Nton, kuza ki es faze? Kantu ki es txiga si, el fla, ok, nton gósi li é sima mi, si mi N ka ta bai, N ka ta dizisti, ma N ten ki ta poi algen bai. Pamodi el e fla ma se pesoa en si ka é inportanti, u ki é inportanti é prujetu ki el ten pa Senegal. Yeah. Bu sta intende? Nton lenbra ma tudu omi ki ta ba kanpanha ten ki ta ten un prujetu ki ta aprizenta komu sendu kandidatu. Yeah. Ok, N toma puder, ok nhos da-m puder, é kel-li, kel-li, kel otu ki N ta faze. É di li na ekonomia ki N ta faze, na infrastrutura kel-li ki N ta faze, na saúdi kel-li ki N. Bu sta intende? Nton el fla ma kuza más inportanti ka é se pesoa nau. Pa el konsigi atxa un algen ki ta konsigi bai ku kel prujetu pa frenti. El fla ok, el skodje 5 algen diferenti. Tudu kes 5 algen, el fla tudu kes 5 algen la es é kandidatu di se partidu, di Pastef. Bu sta intende? Pamodi kuzê? Pamodi el é sabe ma sô skodjeba un rapás ki sta kóntra el, ta djobe mô ki es ta inkrimina kel algen tanbê, ki es ta txunba se prujétu. Bu sta intende? El ranja 5, inkluindu un ki staba na kadeia djuntu ku el, ki é atual prizidenti di Senegal. Má el é ka foi julgadu, el é podu na kadeia preventivu. Prizon preventiva, bu sta intende? El é ka foi julgadu. Já ki el ka foi julgadu, el ka foi kondenadu, el é pode ser kandidatu. Sim. Ma el é foi julgadu, el é Sonko foi julgadu. El Ma é ka foi, pode. yeah, exatamente. Nton kuza ki es faze? Na kel barudju tudu algen pensa ma, ok, na kal, ok, gazu li el fla 5 kandidatu, kal des ki é verdaderamenti se propriu skolha? Bu sta intende? Sim. Pon, tudu kes 5 li el ka ta vota pa el, bu sta intende? Kuza ba ta bai ti ki dja txiga mésmu ténpu di ileison. El fla ok, entri kes 5 é kel un li ki é nos é nos kandidatu. Yeah. El fla tudu kes otu 5 ki dja dja mandatáriu dja lebaba dinheru, bu sta intende? Dja fazeba tudu prusésus di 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 kandidatu di kandidatura pa vira pa apoia kel un ki es skodje ki é atual prizidenti. Es uza stratéjia tanbê. Exatamente. Nton tudu algen vira pa ben apoia. Es ta fla sin, ok, Di lema éra sin, Sonko ke fai, fai ke Sonko. Ou seja, Vota na mi, é na nos. Ya. Kenha ki vota na mi, vota na el. Kenha ki vota na el, vota na mi. Nton projetu é kel un. É un só. Kuzê, kuzê gó ki prizidenti di Senegal faze? É, el fla ok, di kualker manera, ô rapaz ta elejidu na kadeia, ô el ta el ta elejidu fora kadeia. Sim. Ma el dja sta kandidatu, el ten serteza ma sondajen fla klaru ma Gasly ta ser prizidenti di repúblika na primera volta. Yeah. Bu sta persebe? Sim. Ok. Nton el fla si, no, nton pa es vota un prujetu di, di lei di amnistia pa diskulpa tudu algen ki staba envolvidu na prublema pulítikus di 2021 pa 2024. Intenson éra kuzê? El tinha ministrus, Yeah. direso, di, diretoris jerais, bu sta ntende? Yeah. Ki tinha mon ô suzu di sangi ô suzu di dinheru ki é ka di sel. Yeah. Bu sta ntende? Nton, kel kuza kontise di 2021 pa 2024, tudu kes la ta skapa. Uhum. Bu sta persebe? Yeah. El fla ok, asi si el faze asin, si kre rapaz ben toma puder, es ka ta konsigi toka dianti kes otu, es ka ta konsigi prusesa kes ministrus ki da ordi. Pamodi ovi na kel na kel manifestason ovi 84 mortus, Yeah. mas di 2 mil prezus. Bu sta intende? Uhum. Dipôs ki el fla asin, é klaru. Bo, si bu poi algen na, na, na kadeia pamodi algen ki manda-u pa poi-l na kadeia. Nton kel algen ten xefi. Xefi di kel algen é un ministru. Sim. Pa ka pega tras di kes rapaz ki faze tudu kel trabadju la. Ok, nton ku un lei di, di amnistia tudu algen ta sta, ta sta livri. Kes rapaz ki staba na kadeia soltadu. Ok, ma Sonko ka staba di akordu. Sonko ku Faye, ki é atual prizidenti, sai na kel mésmu loti di amnistia. Bu ntende? Pamodi es tinha prubléma di di ku justisa déntu di kel ténpu, di 2021 a 2024. Yes. Nton, es es tradu. Bu ntende? Kantu ki es es ta sai di kadeia, kanpanha eleitoral dja staba 10, 15 dia avansadu. Sim. Falta sô 10 dia. Es es sai pratikamenti tersa-fera, nau, es sai di kadia sábadu, dumingu, kel otu dumingu eleison. Yeah. Tudu é un, Yeah. tudu studadu, kel é Agora, movimentason. agora, so ki na kes ténpu ki es staba na kadia, ki Macky Sall odja klaru ma el é ka ta konsigi fika la ku rapaz o kes toma puder, nton e manda un di ses rapaz di ses kapanga pa bai pa ba fala ku Fai, atual prizidenti, Yeah. pa mostra-l tudu senárius ki ael el ta faze di tudu el ta dixa-l sen prubléma, el ta guverna sen konfuzon, el ta sai di país, el ta disa país. So ki Sonko ka daba konta di kel asuntu la. Ki ma Maxel sa ta manda algen na fai. Você ntende? Kantu go ki Sonko bin da konta, pamodi es staba fitxadu na dos kadeia diferenti. Kili antis di es largadu, você ntende? Sonko txoma kel otu e fla sin, abo N da konta ma bu sa ta resebe alguns vizitas di jintis ki bu ka debe papia ku es. Yeah. El fla, Nau, abo bu sabe ma prontu, ami, ami é txeu tímidu relasionadu a kes sertus kuza. Nton, N ka sabe fla algen nau. I N ta seta es ta ben vizita-m, ami dja N sabe kuzê ki N sta na el, ami é konsienti. Bu sta ntende? Yeah. Nton, si krê es ben vizita-m, es ka ta, es ka ta konsigi faze-m kabésa. Sô ki na verdadi, dja es fazeba el kabésa. El ku Sonko, es konbina. Sonko fla-l asin, Bu ta ser prizidenti pa dôs anu. Bu ta dimiti bu kabésa, dipôs ta organizadu eleisons undi ki el son ka ta partisipa komu prizidenti, komu kandidatu. Yeah. Si ka es kombinaba. Gaza fla ok, ka ten prubléma. El é elejidu pa kel dôs anu, mas antis di kel dôs anu txiga, el dja dja staba na na planus pa pa kontinua pa kontinua mandadu interu i até pa ser kandidatu pa prósimu pa prósimu pa prósimu eleison di 2029. Ok. Você entende? Yeah. Nton kuzas kumesa ta muda di sentidu. Sonko sendu primeru-ministru, sinti ma kuzas ka sa ta bai sima es debe. Primeru, es es promete senegalês ma o ki es txiga es ta rezolve prublema di justisa. Pamodi justisa staba so pa kenha ki ka ten padrinhu ku madrinha. Justisa pa kenha ki roba, pa kenha ki furta dinheru di stadu, pa kenha ki faze stragu, ka tinha. Nton, primeru kuza es fla, es ta rezolve prubléma di justisa. Ki justisa ta ten pa tudu algen, inkluindu kes ki móre, kes ki matadu. É ka odja nada kontise. Ningen ka txomadu, ninhun prokurador jeral ka ka prokura sabe di ninhun asuntu ki kontise duranti 2024, 2023, 21 ate 2024. Yeah. E kumesa ta viaja pa Europa. Es tinha un planu undi si guvernu sa ta viaja, e ten ki ta bai so ku numeru di algen ki é nesesariamenti. Ka meste leba ningen ki ka é indispensavel, pamodi é dinheru di stadu ki es sa ta ba ku el. Yeah. Más dinheru bu gasta la fora, ménus dinheru bu ta ten pa bu investi li déntu. Primeru viajen di prizidenti e ba na Fran pa Fransa e durmi na na enbaxada di Senegal. Antis di e konxeba Macky Sall, Macron. Dipôs ki e konxe Macron na sugundu viajen ki e bai e durmi na un di kes otéis más karu di Paris. Es kunpraba el. Bu sta ntende? Di la ki kuzas kumesa ta ben. Até ten pesoas ki fla ma el e konsigi, e inkontra Macky Sall na na Paris, e fala ku Macky Sall. Bu sa intende? Dipôs ben dismentidu, mas li na fin ki no ben odja na verdadi tudu kuza ki sa ta kontiseba por detrás. Ok, el pa el konsigi ten se própriu partidu, el ka ten partidu, el é el é di Pastef. Sim. Ultimamenti, antis di el ser prezu, el éra sekretáriu jeral di partidu Pastef. Yeah. Bu sa intende? E ba kadeia, di kadeia el si fika prezidenti di repúblika, el é di partidu. Nton, kantu ki muda planus ki tinha ku Sonko di ka ser presidenti di ka di ka kuza mo ki ta fladu di ka di ka dal di ka di ka dimiti se kabesa pamodi normalmenti era 2 anu 2 anu el ta dimitiba se kabesa presidenti di asenbleia nasional ta ben na 2 mes o 3 mes no masimu 60 o 90 dias no masimu pa organiza un eleison undi ki Sonko ta ben partisipa komu presidenti i Sonko ta ganha eleisons é é lojiku bu sta intende Sonko ta fika komu presidenti di repúblika. Aonde ki kuze ki es ta planeadu kuze? Na kel 2 anu ta koinsidi ku eleison lejislativa di Senegal pa konsigi faze un eleison so, asin ta reduzi gastus na eleison. Bon, si faze eleison lejislativa ku ku prizidensial na mesmu maré e ta popa kofri di stadu. Bu sta intende? Yeah. Yeah. Nton, e ta popa kofri di stadu. Es ta faze 2 bulletin, un di legislativa, kel otu di, di, di prezidensial, na uma, na, na, na mes, na mesmu mumentu. Nton, dinheru, lojistika ki bu ta gasta so pa prezidensial i otu lojistika ki bu ta gasta so pa, pa, pa legislativa, bu ta faze-l un lojistika so. Yeah. 2 eleison na un. Rapaz muda di ideia. El fla, ok, nton kuze ki nu ta faze é o siginti, anos ki é di Pastef, nu ta kontinua ku linha ki nos nu tene na nos projetu. Si prizidenti ka kre si, tudu algen ten ki ta da konta di kuze ki sa ta pasa, pamodi inda asuntu ka binha ka binha pa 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 rua, sima es ta fla. Ok, prizidenti rezolve fla sin, Sonko, ok, bo ki é primeru-ministru, mas N ta gostaba pa bu tinha asuntus di Médiu Orienti, Ázia, tipu Xina, Rúsia, Arábia Saudita na mon. Yeah. Ami bu ta dixan ku ku Europa. Pamodi Sonko ka ta konsigi negosia ku Europa. Yeah. Europa sa ta djuda ses interesi. Falando na Europa ses pai é Macron. É Yeah. França em si, que é onde França, que yeah. Macron, Macron que é chefe, você entende? Yeah. Então, Sonko pergunta-l pamodi ki ten ki ta ser asi. El ka da-l justifikason, el fla, pamodi N disidi asi, é mi ki é prizidenti. Wow. Yeah. Nton, kuzê ki el faze? El toma un sinhora ki foi primeru-ministru i ministru di justisa na ténpu di Macky Sall, El faze-l ser se se reprezentanti, alta otoridadi di prizidenti di repúblika. Yeah. Kel sinhora ki el manda pa rekruta kes otus kapangas ki ta staba na partidu di Macky Sall pa el e pa el konsigi ten un bazi pulítiku. Ou seja, kes partidus ki staba kontra el antis di el txiga puder, ki staba kontra Sonko, ki staba kontra Pastef, antis di es konsigi txiga txiga na puder, gosi é kes la ki e txoma pa kria un bazi pulítiku pa infrenta Sonko ku se ku partidu di Pastef. Yeah. Bu persebe? Nton, Sonko fla klaru ma ok, nton dja N odja ma pulitikamenti falandu dja no dja no dja no dividi kaminhu. Bu ntende? Ok, no sta ta trabadja komu dos profisional, dom dos responsavel na mesmu instituison. Bo é prizidenti di repúblika, ami é primeru-ministru. N ta faze tudu trabadju kel ki primeru-ministru debe faze dentru di interesi di senegalezis. Bo komu prizidenti di repúblika, N ta da-u tudu bu ruspetu sendu prizidenti di repúblika. Mas na konversa pulítika dja mi ku bo dja no ka ten mas ideia. Bu ntende? Yeah. É dimiti Sonko. Yes. So ki kantu ki el ta dimiti Sonko di ser di primeru-ministru, Ovi eleison lejislativa ki kontise antis. Nton, na kel eleison lejislativa, bon, prizidensial kontise na 2024, lejislativa kontise na 2026. Bu sa ntende? Nton, kuze kuze ki kontise? Dipôs ki lejislativa kontise, no, na 2025, nuvenbru, nuvenbru, ya, 17 di nuvenbru di 2025, ki eleison kontise. Nton, kantu ki kontise kel eleison lejislativa, Sonko bai so ku elementus di Pastef. Pamodi Prizidenti di Repúblika fla-l, Odja, pa ileson lejislativa, panha kes otus grupus di partidu, sima fazedu na Europa na txeu país. Ma li ka kontise inda. Kuazi dja kontiseba. Si tinha majoria mekanika li na Kau Verdi ta kontiseba, ta kontiseba. Pamodi nin PSB nin MPD ka ta konsigi disidiba. Tinha ki ta tomaba dos deputadu di Osiris pa disidi. Bu sta intende? Sim. Ok. Nton kuzê ki kontise? El fla nau, toma kes otus grupu la pa nhos bai djuntu. Sonko fla nau. Sonko fla N ta bai so ku Pastef. Kenha ki kre apoia-m ta apoia Pastef, ma e ka ta ben ku se nomi pa ben apoia-m. Nau. Pamodi kuzê ki ta kontise? Si bu ta ben txiga gosi li undi ki nos nu sta, si es es apoia-u, Nhos é ka di mesmu partidu. Es é di ses partidu. Es apoia-u, bu ten ki ta poi-s na lista di deputadus. Bu sta intende? Es é ka so deputadu di Pastef ki bu ta ten na bu ladu. Bu ta ten deputadus di aliadus. Yes. Si bu ten un maioria, kel deputadu di aliadus rezolve na dizisti a un proposta di lei ou rezolve na vota kontra un proposta di lei ki bo bu kre pa pasa, bu ka ta konsigi bu ka ta konsigi pasa. Pamodi es é deputadu aliadu, es é ka é di bu partidu i bu ka ta obriga es a vota pa bo, independentimenti si bo ki konsigi faze-s pa es pa es ser eleitu. Pamodi es foi elejidu através di lista ki bo bu faze, ki bu poi es di dentu. Bu sta intende? So N fla nau, ma el ten ki ta bai so ku Pastef. Kenha ki kre apoia-l pode apoia-l, ma é Pastef ki ta apoia, e ka ta bai ku ninhun. Pa se sorti, e foi eleitu deputadu na 165 asentus, se partidu konsigi 130. Você entende? Fika 35. Kel 35 foi em ki divididu entre tudu kes otus deputadus, entre kes otus partidus. Partidu. E fika. Ok, el dimiti, el suspende se mandatu komu deputadu, el fla ma el é primeru-ministru, el ten trabadju ki inda el ka tirmina na kel kargu ki el dadu, el ta kontinua. Te ki el tirmina kel kel-la, si for nisisáriu pa ben di Senegal el volta pa Asenbleia Nasional, el ta volta. Ma si Senegal sa ta meste-l komu primeru-ministru, el ta kontinua komu primeru-ministru. Nton, kandu ki el dimitidu? Sesta-fera ki el dimitidu, sábadu tudu algen la se kaza. Sesta-fera, mesmu sesta-fera, sesta-fera kandu ki el dimitidu, sesta-fera di tardi, el ka durmi na, pamodi na Senegal ten palásiu di repúblika, ten palásiu di primeru-ministru, es ta fla pikenu palásiu. Primeru-ministru, undi ki el ta mora, é tudu, undi ki el ta trabadja, é la mê ki el ta mora, bu ntende? Nton tudu ke, tudu se familia la ki ta sta enkuantu el é primeru-ministru. A partir di mumentu ki el disa di ser primeru-ministru, 3 mezis dipôs ki el muda, ki el muda, ki mudadu primeru-ministru, kel el ta muda di di kel kau pa novu, pa ô pa se antigu rezidénsia ô pa novu kau ki el kre bai. Nton el gosi, na kel mesmu dia ki el é dimitidu, el ka durmi la. Sai logu. El é Pamodi el dja sabia ma ta kontiseba. Bu ntende? El tudu se kuzas dja purparaba, dja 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 voltaba pa kaza. Bu ntende? Ô Sim. so korpu ki sta li, ma alma dja baba. Yeah. Si ben dimitidu, kel dia el fla, el pui so asi na se fes, el fla si, Deus obrigadu, oji N ta durmi ku korason vaziu, korason levi. Trankuilu. Trankuilu. Bu ntende? Tudu algen ba se kaza. Ka ten kau di pui pe. Antigu, pamodi ala so bu dimiti prumeru-ministru, bu ta dimi, bu ta bu ta bati guvernu en si. Pamodi guver prumeru-ministru el ki ta ileji el ki ta skodje tudu kes otus elementus ku mo ki N ta fla ku supervizon di prizidenti di repúblika. Pamodi si kel ki prizidenti di repúblika kre pa el skodje, el ka ta skodje. Nton, el ta skodje tudu algen ta faze prizidenti un proposta, prizidenti da ta ta avalia, ta da ki sin, el ta pui. Si prizidenti atxa ma un ô dos ten ki ta mudadu, el ta troka. Nton, kel dia tudu kes otus kapanga, e ministrus ki staba, e diretoris jerais, e se kolegas deputadus, tudu algen ba se kaza. Ta da mas forsa, no sta ku bo, é bo ki é nos lider, nton é ku bo ki no ta ba pa frenti. Kel otu dia era dia dumingu. Nton, se ministru, no, ministru no, prizidenti di Asenbleia Nasional staba di viaji. Prizidenti di Asenbleia Nasional volta pa Senegal. Prizidenti di Asenbleia Nasional txiga, dimiti se kabesa. Yeah. Era tudu un planu. Ya. Izekuson di planu. Nau, di prizidenti di asenbleia. Pamodi é kila ki éra lójika. Yeah. Pamodi sima dja Sonko dja volta, e dja dimitidu di primeru-ministru, Sonko ta ritoma se mandadu di deputadu. Yeah. Nton si Sonko ritoma se mandadu di deputadu, úniku lójika el pa pa ba fika prizidenti di Asenbleia Nasional. Sim. Nton é pur isu ki prizidenti di Asenbleia Nasional tanbe dimiti se kabesa. Yeah, pa Você pode entende? da-l spasu. Yeah, exatamente, pa el konsigi da-l spasu di el torna. Nton, el dimiti se kabesa dia dumingu, sugunda-fera Sonko ritoma se se postu di kuza di deputadu. Você entende? Yeah. Tersa-fera elejidu novu prizidenti di Asenbleia Nasional, ki é el ki Partidu Pobu é kandidatu. Ou seja, sesta-fera éra primeru-ministru, sábadu ku dumingu é ka ninhun. É diputadu só. Tersa-fera, prizidenti di Asenbleia Nasional é torna sugundu omi más inportanti di país. Você ta intende? Más ou Yeah. ménus é kel-li ki kontise. Mas pur ditrás di tudu é mon di Fransa ku se aliadus ki sta ta faze rapaz kabesa pa el konsigi sipara, pamodi es ses interesi é kuzê? É sipara Sonko di prizidenti di repúblika. Yeah. Só es sipara Sonko di prizidenti di repúblika es ta konsigi dumina prizidenti di repúblika em si. Bom, bu fla e kumesaba desdi kantu e sta na kadia. Exatamente. Kel aproximason, Yeah. Macron sa Yeah. ta, bu ta odja-l Exatamente. ta aproxima del, pa kel aproximason ki el tinha ku antigu Macky Sall. prizidenti Yeah, Macky Sall Macky Sall. é é kel-la ki jogu pamodi es óki es sta di pertu di novu kes 10 pontu si kre bu kre rekuza-l bu ka ta konsigi más Bu ka ten pamodi ses interesi ta ben a tona nton kualker un elementu ki sta ben ronpi ku kel ideia di monopóliu kontroli ki Europa ten e ten ki ser eliminadu di un forma ô di otu nton Sonko é kel é kel Traoré dentu Senegal. Exatamente. Nton es ten ki tra-l fora. So ki es ka ta pode pamodi bu tene un parlamentu ku kantu diputadu di. Bu tene 165, 130 e pa. Agora, kuzê ki el ta reprezenta en relason a interesis di Fransa y prizidenti atual? Mo ki mo ki relasionamentu ta ben fika li? Kal ki é se puder real gosi? Puder real el ka ten. Pamodi es es ka faze konta di kel manga ki Sonko tinha na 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 kel trunfu ki Sonko tinha na manga. Es ka, bo Fransa ka preveba kel movimentu li? Nau, pamodi es es ntende ma Sonko dimiti se kabesa di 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 deputadu. Nton si Sonko dimiteba se kabesa di deputadu el ka ta konsigi voltaba. So ki Sonko suspendi se mandatu. É kel-li ki N fika ta pensa, N fla, ma modi ki es ka So ki, ya. prevê kes kel movimentu li? Si Deus ta djuda-u, omi ka ta konsigi faze odja tudu nau. Você ntende? Es ka konsigi oja kel-la. Nau. I mo ki é se Agora, movimentu gosi? Ok, gosi go kuzê? Pamodi nhos lenbra na inísiu bu fla ma sobri un dívida Yeah. ki Senegal ten. Atual primeru-ministru ki skodjedu dipôs di Sonko, el é elementu di sistéma. El trabadja 40 anu entri Banku Mundial ku BCEAO. 40 anu di speriénsa ta trabadja na banku ligadu a FMI. FMI krê restrutura dívida di Senegal. Só ki Sonko fla nau. Restruturason é likidason di dívida. Mo ki likidason di dívida ta kontise? Pa nhos intende midjór. N sa ta debe-u 1000 kontu. Na kel 1000 kontu ki N sa debe-u, e abo tudu bes ki N ta paga-u, N ten ki ta paga-u 10 kontu pa riba di kel 100 kontu ki N ta da-u pa mes. Ke juri. Bu sa ta intende? E mi dja, mo ki N ta fla-u? Pedru odja ma N ka tene komu paga kel 1000 kontu. I bo bu sa ta meste di bo 1000 kontu. Pedru ta bai ta ba fla si, Odja, fla-l pa e bende-m se dívida, N ta kunpra-l el. Pedru ta txiga e ta kunpra kel dívida na bo, pamodi é bo ki npista. E ta kunpra kel dívida, ô seja, e ta da-u interesi kuzê? É 1100 kontu ki é di bo. Bu pista 1000 kontu, e na kel 1000 kontu mi N ten ki ta da-u 10 kontu pa riba di tudu 100 kontu ki N ta da-u duranti 10 vezes, bu sta ta intende? É 1100 kontu ki N sta ta debe-u no total. El e ta kunpra, e ta da-u 1100 kontu, e ta fla-m ami N ta paga-l 1250 kontu. Si N kre pa el faze-m asi. Nton, óki el ta paga, óki mi N ta, si mi N ta aseta paga-l 1200 kontu, el ki ten ki ta ten pulítika di jeston di kel dinheru. na stadu, na finansas di stadu. El ta fla-u ka bu finansia tal kuza, ka bu faze investimentu na strada, ka bu faze investimentu na skola, faze kel-li. El é até kapás, restruturason é kel, bo bu ta perde konpletamenti kontrolu di bu finansas. É kenha ki kunpra-u dívida, el ki ta dikta kuzê ki bo bu ta faze ku bu finansa. Até fla-u fla-u pa-u suspende alguns enbasadas ki bu tene fora di país ki ta gasta txeu dinheru. I si bu ten, pur izénplu, mo ki ta fladu, subsídiu, taxas ki bu ta pui na alguns, pur izénplu, na kumi na na ta kunpra alguns tipus di artigus, tipu arroz, normalmenti debe sai, saku debe sai dos 2500 skodu, stadu ta fla si, ok, N ta pui 500 skodu i es ta kunpra so na 2000. Se viajen, pur izénplu, sima prime antigu primeru ministru sa ta splikaba, nton subvenson di di viajen di atletas governu ki ta faze, di di kriansas ô di studantis governu ki ta faze. Nton el é kapaz di fla si, odja kel subvenson ki bu sa ta faze na na kriansas ki sa ta viaja tra-l, kel subvenson ki bu poi pa konbustível torna un bokadinhu más baratu tra-l. Nton si so bu tra kel subvenson, pur izénplu konbustível é 200 skudu un litru di gazólio, subvenson ta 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 pui 70 skudu el ta torna 130. Nton so bu tra kel subvenson di 70 skudu bo bu ten ki ta ba kunpra na 200 skudu brutu di bu bolsu pamodi bu ta kunpraba 130 kel utru 70 é guvernu ki sa ta poba bo bu ka ta xintiba ma konbustível éra 200 skudu bu intende? Ma na verdadi é 200 skudu so ki stadu sa ta pui 70 ki bo bu ka sinti. Nton so stadu tra mon di kel di kel 70, bo bu ta xinti kel 70 otomatikamenti na bu bolsu. Bu ta paga ta bu ta pasa ta paga 200 skudu. É si ki Grésia pasaba na 2008. Arjentina tanbe kustuma ta pasal, ô Méxiku, N ka sta lenbra dretu. Bu sta intende? Nton kila ki é restruturason di un dívida ô likidason di un dívida. Sonko fla nau, ma ka ta kontise. Kuzê ki Sonko faze? Senegal é obrigadu a paga dívida. Dinheru ka sta na kofri di stadu. Pamodi normalmenti di dívida ka pode pasaba 70 pur sentu di PIB. Dívida bai até 134 pur sentu di PIB. Oi. I antigu guvernu ta flaba ma dívida staba a volta di 78 pur sentu. Pamodi FMI ku tudu kes otu es ta es ta kubriba kel dívida pa kuzê? Pa Macky Sall kontinua. O ki Macky Sall pasaba, dipôs es ta ben mostra kantu ki realmenti Macky Sall sa ta dibeba i modi ki povu di Senegal ta ben sufri na kes 5 mandatu, na kel 5, 5 anus li. Ma so ki kantu ki rapaz entra, es é tudu inspetoris di di finansas, es dja sabia kuzê ki sa ta kontiseba. Nton kantu ki es bai fla nau, mas es ka ta kala ku kel-la, pamodi si es kalaba ta torna krimi, ta torna, kazu di Grésia. Pamodi Grésia kala ate kandu ki FMI txiga fla-s no é kel-li, kel-li, kel otu ki é nhos dívida. Nton sima nhos kala gósi go obrigatoriamenti nhos ten ki ta restruturadu dívida. Bu ta intende? Senegal go es ka faze kel. Kandu ki es da konta es txiga es faze un konferensia di inprensa es fla é si ki nu atxa Senegal, é si ki nu atxa kofri di stadu, é kel-li ki sta na kofri di stadu. No kre pa tudu algen da konta, pa tudu algen sabe ma é si ki no atxa kofri di stadu. É ka di nos kulpa, é kulpa di antigu guvernu ku se kunplis. Anos go no dja no rezolve, no ka ta likida nos dívida, no ka ta inpinha ben-star sosial, ekonomikamenti falandu, di país. Si no ka konsigi fasilita, pamodi anos no prometi ma no ta fasilita vida. Si no ka konsigi fasilita di un manera, no ten ki ta djobe di otu manera. Nton kuze ki faze? Pamodi ku kel dívida bu ka ta atxa ningen ki ta pista-u dinheru más pa bu trabadja. Ô si algen ta pista-u dinheru, el ta pista-u ku un juri altu. Es ta pista-u dinheru ku juri altu. Normalmenti kenha ki ta fla ma bu ta bu ta da-m dos, três, kuatru pur sentu na na o ki bu ta paga-m, el ta el é kapás di fla-u si ate 15 pur sentu. Pamodi el ta fla sin, dívida ta ta leba txeu ténpu pa e ka paga-m. Nton sima el ta leba txeu ténpu pa e ka paga-m, ku ten ki ta ser ku un taxa más más altu. Nton kuze ki Sonko faze? El fla kel ki el ta faze. El txoma tudu senegalês, el fla tudu kenha ki pode investi na kofri di stadu, no ta faze-l, ma é si ki no ta faze-l. Bu ta pui 10 mil eskudu. Di li 5 anu, si bu krê ritoma kel 10 mil eskudu, bu ta toma 10 mil eskudu ku un valor di 6 Yeah. Komu jer. Ten patriotas ki ki dja kumesa ta akredita realmenti Senegal ten ki ta muda, so asi ki Senegal ten ki ta bai. Kes di diaspora son ku bai. Nos sa ta meste atualmenti un valor di 300 e 300 bilhon pa nu konsigi paga dívida di kel anu li. E ben ku 450 bilhon di Europa. Ki diaspora pui. Ah, diaspora, ok. Bu ntende? Diaspora pui. Pamodi kuzê? Pamodi es es odja klaru ma ku kel pulítika la, sô ku kel pulítika la ki Senegal ta konsigi Sai di torna kel sufoku ya, la, ya. di kel sufoku. E fla mi preokupa. Pamodi kuzê? Si Senegal konsigi sai di kel dívida sin apoiu di FMI, FMI dja kaba. Pamodi FMI é kaminhu ki ta enrikese Fransa. Yeah. FMI ka tene dinheru. FMI é apenas un garantia entri bo ku kes otus países ki ta dau dinheru. Yeah. E kabesa di di FMI é Fransa. Kel stória di líderes koruptus na Áfrika li ka sa sta Bu sa djobedu. Ok, bu sa ta intende? Nton, el la ki se prubléma. FMI faze di tudu go pa insentiva Fran Senegal a toma dinheru. Senegal fla nau. Yeah. No ta pista sin, ma dentru di país. No ta pista fidju di país, no ka ta pista stranjeru. Pamodi na fundu bu tinha omis ki sempri ntende lójika di númerus yo. Pamodi la bu tinha se peska, bu tinha piskadoris, es ta ntende dritinhu di mo ki kuzas ta funsiona. Nton es dura ta odjaba movimentu di FMI, es ntende dipendénsia real N é fla sorti kuzê pamodi mesmu. maioria di di sérebru di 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 Ya. partidu di guvernu en si é inspetoris jerais di finansa. Nton es Es é ka é ntende, pulítikus. ya. Sorti pamodi es é ka é pulítikus. I pur isu N ta fla ma algen ki ka é pulítikus ta faze pulítika sin. Sin. Kel-la ki Bu nu ntende? meste. El é ki N ta fla-u. Ami N ka é pulítiku. Ma N ta apoia si bu tene prujetus ki ta bai di akordu ku nha vizon ki N tene pa nha komunidadi. Kel-la ki N nu ta ta apoia-u. fla. Thomas Sankara é pulítiku? Nau, El é mas un é faze militar. é faze pulítika di se forma. Nau, e bo tudu atu kultural é un atu pulítiku. E Pulítiku, bu bu ntende? Ago, pensamentu. ago, torna abo ku un spiritu di pulítiku ki é prubléma. Yeah. Pamodi kuzê? Pulítiku ta bai pa se interesi. Ativista sosial ta bai pa interesi di sosiedadi. Yeah. Panafrikanu ta luta pa ben-star di Afrika. É konsolidalizason di akizison ki nos no toma di nos gentis grandi. É kila ki é diferensa. Wow. Bu sa persebe? É kuandu ki un Yes. pulítiku sa ta konversa ku bo, el sa ta faze di tudu manera bo pa bo odja kuze ki el sa ta fla ma sta bunitu. Pamodi el se intenson é konvenseu. E ativista pulítika, inten se intenson, ativista sosial, se intenson é intendeu. Yeah. Ok, intendeu? Na ki situason ki bo bu sa ta vive, pa el konsigi akonselhau a fas a un midjor forma di fasilita bu vida. Ma pulítiku nau. Yeah. El ta faze di tudu pa el konvenseu. Vota na mi. Agora, si bu vota na prujetu di un algen, bu ka sta ta vota na bu kabesa. Yeah. E ativista sosial ta mostrau, el ta sklareseu asuntu, pulitiku ta enrolau ku kel asuntu. E kel ki Kadhafi abordal na kel se livru Ah! ki xinta e breakdown kel kuza li ki kel é más un konversa ki papia di di ki papia di Ditadura di dimokrasia, undi ki bu ta entra, bu ta ben vota, ma bu sta vota nun grupu ki ta ben kontrola, e ta da ma es ta reprezenta-u, ma no, es ta reprezenta si kabesa. I, bon, e kel parti la ki Kadafi fla. Na tudu kel análisi li ki nu faze li, sin sin, di dja nu odja inísiu, dja nu odja meiu, tudu movimentason, tátikas pulítikus ki fazedu, nton, pa nos povu ki sa ta sukuta gosi li, sin sin, pa es ntende, pa es ka ben nganadu pa mídia traze ses análise. Na bu entendimentu, persepson, kual é movimentason ki sta ben kontise gosi li sin sin? Pamodi sa ta odjadu so konflitu, pode ben da prublema, prizidenti Sonko li sin komu prizidenti di, di, di asenbleia, di parlamentu, Kal é se puzison, kual é jugada li sin sin y kual é futuru ki nu sa ta ben odja li sin sin di partidu? Ok, partidu en si, partidu en si N ta odja ma za ki atual prizidenti dja sa ta kria se me se propriu bazi ku kes otus ki era inimigus di onti, el ka ta volta pa partidu di Pastef mas. E ka pode. Nau. Ya, e ka ten spasu. Ya, e ka ten spasu mas, exatamente. Nton, i pa se infilisidadi, el ka ta konsigi ten vos pa faze guvernu funsiona sen apoiu di parlamentu. E kantu diputadu ki es ten? 130. Kel-li é kantu pur sentu? Na 165, bo bu ten 130. N ka sabe nen pursentajen. Kuzê ki ta movimenta la? Bu ntende? Ok, nton kuzê ki Komesandu di lei. Bu ntende? Gosi li, pur izénplu, es es kre likida interesis di Fransa ku FMI, e likida dívida di Senegal. Nton, o kes likida dívida di Senegal, Senegal ta perde kel autonomia ke komesa, kel soberania ekonómiku ke komesa ta kultiva duranti kes dos anus li. Pamodi kuzê? Pamodi dentru di kabesa di FMI ku Fransa, si Senegal konsigi sobrisai, paga tudu kel dívida li, sen apoiu di Fransa, sen apoiu di FMI, FMI dja kaba. Pamodi ta odja ma, nau, pamodi FMI ka enrikisi ninhun país. Ka ten ninhun país na mundu ki FMI djuda rikisi. FMI ta djuda-u pisa dinheru. E ta djuda-u endivida. Exatamente. Nton, pamodi kuzê? Pamodi sta alguns algen, atraves di FMI ta ganha un monton di dinheru. Kuzê? Pamodi? No, no lenbra, FMI ta pasa ta fla, ta ser garantia bo pa bu ba toma dinheru na un banku. Di banku ki N sta fla-u, pur izénplu, bu ta paga-l normalmenti 100 mil eskudu, si bu toma 100 mil eskudu bu ta paga-l ku 5 pursentu o ménus ki 5%. El ta fla-l, gósi nton bu ten ki ta paga-m ku 15%. Otomatikamenti. I bu ka ten komu rikore. Pamodi é lei di finansas internasionais. Agora, kuze ki ta kontise? Es es ta kre likida dívida di Senegal. É la undi ki sta ses interesi pamodi atual prime atual primeru-ministru el é el é pion, N ka ta fla pion, diskulpa, el é el é el é matéria di sistéma. El é fabrikadu, el ten 40 anu ta trabadja dentru di dentru di entri FMI, Banku Mundial ku BCAO. Bu ntende? Nton dja es tene más forsa la pa es tenta konbati movimentu ki Sonko faze. Izatamenti. Má ses forsa ka ta konsigi pasa pamodi el ten ki ta pasa pa Asenbleia Nasional. É kel parlamentu ki ta ben neutraliza-s, no? Izatamenti. Nton é pur isu tanbe Sonko fla sin, sendu prizidenti di Asenbleia Nasional, el é ka sa ta ben blokia guvernu, un kualker guvernu ki ki traze, mas el é ta ser lanterna di povu. Di povu. Nton kualker kuza ki guvernu traze, se é interesi di Senegal, el ta apoia, ma se ka interesi di Senegal, el ka ta apoia, el ka ta, el ta veta. Pamodi Asenbleia ten puder di di veta kualker tipu di proposta ki ben di parti di guvernu. Pamodi maioria la é povu, realmenti é ka sobri Sonko. El simplesmenti el sa tenta salvaguarda kel jogu li di Fransa ki es tenta faze-l na elimina-l pa es pode movimenta, nton es da volta situason ki é nau li FMI ka sta ben konsigi faze-l i nos dja nu tene un planu mo ki nu ta rezolve-l, ma é li ki N sta fla bo kel ora ki é prigu bo medu ki Fransa tene ku FMI ne ka so kiston di es es foba é kel planu ki Haiti tinha ki si kontise Nos tudu nu ta da konta kal ki é blueprint, planu pa nu sai di kes situasons li. Pesoal, nhos ki sta la na kaza, nhos prokura sabe kantu ki Fransa sa ta debe. Dívida di Fransa pasa más ki txeu paízis di Europa. Trokadu kuzê? Pamodi kel ki es sa ta panhaba na Mali ka sa ta ben más. Kel ki sa ta panhaba na Burkina Faso ka sa ta ben más. Kel ki sa ta panhaba na Niger ka sa ta ben más. Es es tinha fontis di oru ki es ta panha. Imajina, txiga kata bu bai bai ku el. Bu ta ba faze dinheru. Pamodi? Dinheru ka é garantia. Gosi, dinheru ka é gar, antis dinheru éra garantia, má gosi dinheru ka é garantia nau. É gold. É, ya, ta ben. Kadafi. Ya, é oru. É pur isu ki Kadafi dadu kel, dadu kel. Kel oru tudu es furta-l, man. Bu ntende? É oru ki é tudu. Nton, purtantu, é la ki El é ki nos maior preokupason. El é ki nos maior preokupason. I N ta spera ma, oja, si Macky Sall ka konsigi derubanu, é ka, é ka, é ka Diomaye ki ta konsigi derubanu. Yeah. Yeah. Bu sta ntende? Úniku, úniku tristeza ki mi N ta xinti é, sera ki ser umanu debe kunfia más na se kunpanheru? Mas N ta fla sin, debe sin. Agora, Sort da u ki bu ta pidi Deus pa bu kunfia na un algen sertu. Yeah. Pamodi até un dia N flaba Oracy na se podcast ma Amigu falsu ka ten. Yeah. Bo é un amigu ô bo ka é amigu? Yeah. Amigu falsu é inimigu. Yeah. Nton, txoma-l pa inimigu. É ka amigu falsu nau. Sim, é kel ki nos fla amigu Nton, dansa. amigu, amigu é kenha ki sta djuntu ku bo pa inkondisionalmenti, independentimenti si bu sta sertu ô eradu. Ma é kel amigu ki ta fla sin, Bu ka sta sertu, ma N sta djuntu ku bo. Yeah. Sin, bu sta sertu, N ta apoia-u. É kila ki é amigu. Ma kenha ki sta fla, ok, nu sta djuntu, a un mumentu más vulnerável ki bo bu ta ki bu ta sta, el ta pasa-u pa tras pa da-u fakada na kósta i ki kaba ki kontise. Imajina-u, atual prizidenti di Senegal é kandidatu na 2022 pa prizidenti di kámara di se zóna. Zóna más ô ménus nu ta toma komu Rubera, Rubera, Rubera Grandi, Santiagu ô Pikus. Yeah. Por exemplo, você entende? É ka konsigi, é ka konsigi ganha. Ken ki pô la é Sonko. Você entende? É partido Imagina di agora, el é ka konsigi ganha. Del pa el, el ta konsigi ganha, el ta konsigi ganha presidência de, de, de república. Ken ka konsigi ser un presidente de câmara. Yeah. Então, imagina, Sonko, partido Pastef, fazi de, fazi tudo pa el. To ke torna un presidente de república. Abo é ka era nada. Bu torna un presidente de república, nem se for pa un ano só. Bu trabalha ku lealdade. Imagina agora, es kombinaba 2 anu pa el dimiti se kabesa, kel outro pa binha. Yeah. Você entende? Presidente da Assembleia ta ben pa organizaba novu eleições. Pamodi intenson é kuzê? Intenson son ka kria só pa Macky Sall perde puder. Pa el pode kontrola Pa kon- rekursus pa- ya, di Senegal na exatamente, mon di pa- povu. Exatamente. E Você França entende? kel oka ka sa dexa É kel ki era kontise. intenson. Nton, imajina go, kel algen ki bo bu ta kunfia nel, kaba di fla si, manu, pri- in- infilis mesmu, pamodi fai ta ta seitaba se 2 anu so, apenas, el ta ser omi respeitadu pa tudu tenpu. E fadja gravi. E fadja, e fadja, e ka fadja so ku senegalês nau, e fadja ku se kabesa. N sabe ma e ta repende kel-li pa tudu se tenpu. Ma e ka faze-l di se livri spontániu vontadi? Ami N ta atxa ma e faze-l di se livri spontániu vontadi, sin. Fransa? Nau, bu sabe pamodi? Bu sabe pamodi? Manu, abo si era di bo pa bo, kantu algen ki dja tenta faze-u kabesa pa bu tra bu rasta? Nau, i kel-la? Nau. Kantu. Ya, bu ten razon. Na fundu. Nau. Ele ten ki pensá na lójika di kuzas. Imajina, abo bu ka tinha nada, men. Algen faze di tudu pa konsigi ser algun algu. Na undi ki e pensa ma e ta konsigi safaba di kel-li? Abo pode txiga na, na, na magistratura más altu di, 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 di un nason, prizidenti di repúblika. Ki bo ka ganha nen un prizidenti di kámara di bu zóna. Ku tudu onra ki bu ten. Di la bu ta ba, bu ta ba toma bu riforma pulítika. Dis trankilamenti, si bu kre bu ka ta mete bu boka na pulítika nunka más. Bu ta vive pa tudu tenpu. Pamodi Senegal, antigu prizidenti di repúblika ten penson, e tene kaza ki ta dadu, e tene dos guarda, e tene se kuzinha, asu ki ten direitu a un a un karu, N ka sta lenbra dretu. E tene se penson, bu sta ntende? E ka meste trabadja nada mas. E ta ganha kel ruspetu. I el é joven. I el é joven. Imajina. Istu é, bu sta ntende? Ami ate mi N sta ta flaba asin, e ta dimitiba, e ta dimitiba se kabesa, kuza ki ta kontise? Sonko ta ben, e ta faze un mandatu, e konsigi faze sugundu mandatu, Sonko ta sai, ten komu el pa e torna volta pamodi se idadi ta permiti-l. É kel bazi di kontrola mesmu distinu di Senegal, Bu sta ntende? ma nu ka pode fika ka sobri un individu, Ya, se kel-la ki é e, jugada ya, Sonko ya. é pa no nu ten ki faze di tudu pa nu roda, pa nu kontrola puder, ma non pa nos, Ya. kontra Fransa Imperialismu fransês, interesi di Fransa. E é kel kiston li ki el e, di un sertu forma, e alinha, e kaba pa alinha. Nton, más o ménus, pesoal, nhos ki sta kunpanhadu ti inda, nu ta nu ta agradese txeu. É un gratidon mésmu, é un gratidon pamodi bo bu ta pâpia sô ô kandu ki bu ten un algen ki ta ki ta obi-u. I non sô pa nhos obi, mas pa nhos sukuta, pa nhos intende. Nu sta fala senpri di Afrika, nu ka ta fala di un asuntu só dentru di un tema. Nu ta traze un tema pa nu ten un linha di komunikason, mas dentru di kel tema, si nu rapara, nu ta fala di txeu asuntus ki ta kaba ku volta pa kel mesmu tema. Pamodi Afrika en si, Afrika ka é apenas un kuartu, é ka é un kaza, é un aldeia interu. Nton, purtantu, dentru di kel aldeia, galinha, porku, i mo ki N ta fladu, kabra, karneru, tudu faze parti di kel aldeia. Nton, o ki no ta fala di limárias, no ten ki ta fala di tudu kes limárias ki no ten na aldeia. I infilismenti, tenpu ka ta txiga nunka pa no fala di Afrika. No ta ten ki faze-l, sima no fla, nu ten ki faze-l é kontinu pa informa povu. Mo, lójika mesmu é di fala nun perspetiva popular. Di un vizon di povu pa nu intende, non manipuladu pa mídia, kel konglomeradu tradisional li ki nu ten, ki ta faze kel copy paste i traze informason pa manipula-nu nos intenson, ntende? Ma un últimu pergunta ku pode responde rápidu é: Senegal sa ta sai más forti di kel divizon li ô e ta ben kria-l prublémas a longu prazu? Não, el sa ta ser más forti di kel divizon li. El ta ser más forti, N ta akredita. Pamodi abo sta duenti ka prubléma. Sabe ma bu sta duenti ki é más inportanti. A partir di mumentu ki bo dja bu sabe ma bu sta duenti, bu sta intende? Ou seja, bo enkuantu bu ka sabe ma bu sta en prigu, ka ta inportau. Pamodi bu sta inosenti. Mas a partir di mumentu ki bo dja bu sabe ma bu sta en pirigu, ya, aí dja bu ka sta mas en pirigu. Pamodi bu ta prokura ten soluson di sai di kel pirigu ki bu sta. Nton, N ta akredita ma é ka di gosi ki kumesa. Antis di antis di Sonko no tevi Mamadou Dia, 1962, el ki éra prizidenti, éra primeru-ministru, primeru primeru-ministru ki dimitidu na Senegal foi Mamadou Dia. Pamodi kuzê? Pamodi tanbe el El traze un un prujetu pa Senegal igual, más o ménus a 99 pur sentu kópia di kel prujetu ki Sonko ten. Sô ku evoluson di ténpu, bu sa ta ntende? E akresenta algun kuza ki na kes ténpu ka tinha, mas igual ki prujetu sosial. Dinheru di senegales, dinheru di Senegal pa senegalezis. Bu sa ta ntende? Investi na kel ki ta sirbi-u gósi. I non pa-u investa na kel ki ta sirbi algen ki sta ki sta xintadu na kel otu ladu. Mamadou Dia bai, Lamine Gueye, Cheikh Anta Diop, tudu kes la pamodi kes ka su Cheikh Anta Diop konsedu fora di Senegal mas ki dentu Senegal. Yeah. Moda Amilcar Cabral. Yeah, moda Amilcar Cabral. Ali bu ta fla, bu ta fla nos é Cabral, nos é Cabral. Non, Cabral é ka é ka é ka un é ka un é ka un nomi. Cabral é un spiritu. Yeah. Bu ta ntende? Cabral é un É un é un trajetu, Cabral é un forsa ki ki bu ten ki ta ten dentru di bo, ma non pa bu pa ten un forsa di fla ma mi é Cabral, nau, kada un di nos é un Cabral, mas a partir di mumentu ki bo bu sta ta trabadja na linha kontinua ki Cabral tinha ta trabadja, si no dja bo é ka Cabral nau, bo é João ô bo é Paulo, Cabral é ka el sendu omi, ma sin é el sendu planu, sendu spiritu, sendu un prujetu pa un Kau Verdi ku Guiné-Bissau midjor pa senpri. Yes, Hotep, i nu ta spera pa bo ki sigi ti li, si djo txiga ti li, N ten serteza ma bu sai transformadu i mudadu mesmu bu ilevason, bu spasu di ilevason i entendimentu i konsiensializason, sima nu fla, piskiza senpri. Ora ku odja notisiáriu, anota kistons bu piskiza pa bu sabe di undi ki ben kes informasons la. Pamodi mídia é un di kes kanal ki es ta uza pa spadja txeu di ses propaganda i manipula manera ki nu ta xinti i pensa. Nhos tudu ki sta li, nos é gratu mésmu, sima nu fla i nu ta fla sénpri, nos é gratu pa nos ménbrus ki ta apoia kanal. I si bu krê ser ménbru, link sta na diskrison la. Ka bu skese tanbê subskreve na nos kanal i da tudu apoiu ki é ku kumentárius i pasa mésmu partilha i nos podcast i tudu nos broadcast pa pa nos kumunidadi pa nu ileva i konbati ignoránsia ki nu tene li sin sin na tudu nos spasu. Ka nhos skese tanbe nos website ma tudu social media na kes platforms ki bu ten i link sta diskrison sta la tudu la no ta tenel mesmu na videos li kualker informason mesmu ki bu kre adisional bu pode pamodi no ta ben poi mesmu informason di di Laise Facebook si nhos kre kontaktal o fazel pergunta diretu sima nu fla nu ten ki ben faze mas mesmu kontiudu sobri notisias i notisiariu di di nos kontinenti pa nu dibatel pa nu traze un otu vizon i breakdown i gosi tanbe nu sta na Spotify i Apple e na é Apple modi Tony? Ah? Apple Ah, Podcast. Apple Podcast. E la tanbe nhos pode sukuta so nun formatu áudiu. Ka nhos skese, na nos website nu ten nos web radio. El é 24 óra. Eu tenho um rádio. Yeah. E web radio tanbe é un kuza ki nu meste ativa, kel en diretu la, ki nu sta faze-l más poku, ma bu pode obi emison 24 óra. Pur isu, nu sta tenta másimu spadja tudu kel grandeza di nos stória, di nos povu, di nos glória através di nos mídia afrosentradu revolusionáriu. Sima nu ta fla sénpri, Black Revolutionary Radio, Hotepia.